מיטן אייבערשטנ'ס הילף וועלן מיר היינט ארומרעדן פון גאר א אינטערעסאנטע שאלה וואס באנעמט א גרויס חלק פון חושן משפט, אסאך כאפן אפילו נישט דאס איז א שאלה, און בפרט בימינו אלה, מיר זאגן תשפ א, נאך די פ א אנטשולדיגט, נאך די גאווערמענט טיילט די אלע stimulus checks און די אלע זאכן, מען אביסל ארום רעדן איבער די נושא פון inflation. אסאך מאל טראכט מען נישט פון דעם, אידיש רופט מען עס אינפלאציע. לאמיר קודם געבן פארן עולם א משל וואס מען האט היינט דא, אויסקאכן אביסל וואס פון וואס מען רעדט. עס קומט א איד, ער וויל זיך פסח מאכן, ער נעמט אראפ פון שאנק אויבן עפעס א אלטע ביכל, א געלע ביכל, הייבט אן צו מישן, און באקאנט שטייט פון רבי חיים פאלאג'י האט קבלה פון די פאריגע רבנים, פון די ספרדישע רבנים מ'זאל קיינמאל נישט ארויסווארפן א ביכל וואס מ'שרייבט אפ חובות, מ'קען קיינמאל נישט וויסן. נעמט ער עפעס א געלן צעטל, ער גיבט א קוק, ער האט געבארגט פאר חיים גרינבערג האט ער געבארגט 500 דאלער תשי. גיט א קוק, האט נישט באצאלט, הלכה אין שולחן ערוך א מענטש טרעפט א שטר, מען זעט נישט אז מען האט עס באצאלט, ער דערמאנט זיך טאקע ער האט נישט באצאלט די געלט, ער הערט געווערט געוואר דער חיים גרינבערג לעבט נאך, ער לויפט אריבער צו אים און ער געבט אים 500 דאלער, ער וויל אים באצאלן, זאגט אים דער איד, בארואיג דיך א רגע, ווארט א מינוט, לאמיר עס אויסלופטערן א מינוט, איר ווייסט אז דא א זאך ווי inflation? זאגט ער, ווי קומט אריין inflation דא, כ'האב דיך געבארגט 500 דאלער, איך האב באצאלט די 500 דאלער, so לאמיר אויסשמועסן רבותי פון אויבן די פאקטן, די פאקט איז, ווען איר גייט היינט אין גראסערי געשעפט און איר קויפט איין א order פאר 5500 דאלער, איר קענט טראכטן וויפיל וואגאנען דאס איז? אזויפיל איז געווען ווערט 500 דאלער תשי. די וויפיל געלט ס'איז ארויפגעגאנגען תשי איז לויט די היינטיגע געלט 500 דאלער ווערט 5680 דאלער. דאס טייטשט אזוי, ווען א איד גייט אריין אין געשעפט און ער קויפט היינט עפעס פאר הונדרעט דאלער, מיט די געלטער פון תשי וואס ער קען קויפן די זעלבע זאך פאר ווייניג געלט, און די עולם וויל עפעס הערן א grocery list, וועל איך זאגן פאר א grocery list. א פינף פונטיגע צוקער האט געקאסט תשי, אויב ס'איז געווען אויף sale, forty three cents. א דאזען אייער האט געקאסט forty nine cents. א איד בדרך כלל פלעגט מאכן בערך צווישן דרייסיג און פינף און דרייסיג פערציג דאלער איז שוין געווען שיין באצאלט, דאס איז געווען די חלק פון די rent. די numbers הערט מען שוין היינט נישט. מען געבט א קוק אן בימים ההם וויפיל געלט ס'קאסט gasoline, fuel, ברויט, די אלע זאכן האבן געקאסט ממש א שיבוש פון היינטיגע געלטער, און די געלטער האבן זיך ארויפגערוקט, מ'וועט באלד שמועסן פארוואס, ס'איז זייער אינטערעסאנט וואס האט זיך אזוי ארויפגערוקט, ס'קען זיין א גוטע זאך, ס'קען זיין א שלעכטע זאך, מ'וועט באלד אויסשמועסן ווי דאס ארבעט, אבער דער איד טענה'ט האסט געבארגט מיר 500 דאלער, רבי איד, איך וויל פון דיר 5500 צו 5600, ווי קומט אויס פונקטליך די number? שרייט דער איד לאמיר גיין צו דין תורה, נו וואס גייט דין תורה פסק'נען? איך גיי פאר אים א אנדערע אנדערע משל, מען דארף נישט קריכן ביז תשי. איינער האט געבארגט פאר איינעם טויזנט דאלער, לאמיר עס אנרופן תשע ה, און ס'איז געווען א שטר פירעון און ער גייט אים באצאלן תשע ט. למעשה ווי אסאך אידן ווייסן דאך, פאר א סיבה זאגט דאך דער רמב ם אז א הלוואה איז א גרעסערע מצוה ווי צדקה, ווייל אסאך מאל, בקיצור נישט אויסגערעדט זיין, מענטשן צאלן נישט, בקיצור ס'איז א פראבלעם. ער דרייט זיך ארום, יעצט שוין תשפ א, און ער זאגט אים, רבי, דו ווייסט האסט באקומען stimulus, דארפסט מיר באצאלן די, וואס מ'האט געשמועסט, די טויזנט דאלער. דארף מען נישט קריכן ביז תשי. אין average גייט אראפ די inflation 3% א יאר, בדרך כלל. ס'איז דא יארן וואס ס'גייט אראפ מער, ס'איז דא יארן וואס גייט אראפ ווייניגער, ווי למשל לעצטעס יאר איז אראפ אינגאנצן ווייניגער ווי א פראצענט, וויבאלד ס'איז געווען אנדערע מין יאר, מענטשן האבן נישט געקויפט, מענטשן האבן נישט געטון, אבער בדרך כלל גייט עס מער ווייניגער 3%. זאגט יענער, איך וויל נישט האבן טויזנט דאלער, איך וויל האבן פון תשע ז, לאמיר אנשפי עיין ה, יעצט פון תשע ה ביז עיין ח קען איך נישט בעטן קיין געלט פון דיר, זאגט יענער איד, ווייל אונז האבן זיך געשמועסט, דו גייסט א שטר אויף צאלן טויזנט דאלער, איך האב נישט אריינגעשריבן די שטר, גייסט זיך רעכענען די inflation, למשל. אבער פון עיין ט ביז פ א, רבי איד, איז באצאלן די inflation, די געלט איז גארנישט ווערט, א געלט, וואס איז א געלט? א paper. די paper האט נישט אין באנק א שטיקל גאלד, א שטיקל זילבער, סך הכל די ווערט פון די paper איז אז ס'האבן זיך אפגעמאכט חלום מקול האט זיך מ'וועט באלד אויסשמועסן ווי ס'ארבעט האט זיך געמאכט א זיצונג אז די פאפיר קען קויפן זאכן. פארוואס די עולם האט עס אנגענומען מ'וועט באלד אויסשמועסן פארוואס. יעצט וויפיל איז די וויפיל איז ווערט די דאלער? די דאלער איז ווערט וואס איך קען מיט דעם באקומען. יעצט אויב די דאלער ווערט יעדעס יאר 3% 4% ווייניגער ולכן פארלאנג איך פון דיר נישט טויזנט דאלער, איך פארלאנג פון דיר די ווערט פון טויזנט דאלער. א מורא'דיגע נארמאלע שאלה. עס קומען צוויי שותפים וואס זיך צוטיילן. א מענטש לייגט אריין אין א ביזנעס אסאך געלט, נאכדעם קומט מען זאגט, איך וויל צוטיילן די שותפות, איך וויל ארויסנעמען די געלט וואס איך האב אריינגעלייגט. בנושא די די interest, זאגט ער, פיין, לאמיר קודם ארויסנעמען די געלט וואס האסט אריינגעלייגט. ווען האסטו אריינגעלייגט די געלט? תשנ ג? דארפסט צולייגן אויף דעם בערך 28%, ס'איז געווען inflation. מען רעכנט דאס? מען רעכנט עס נישט. וויאזוי דארף מען עס בכלל אנקוקן? וואס איז די תורה'דיגע מהלך אויף דעם? מען זאגט אז דא געקומען, דא גייט מען באלד רעדן פון דעם אויך, מיטן אייבערשטנ'ס הילף, דא געווען די great די great depression, עס איז געווען אסאך גרויסע צרות אין אמעריקע, וואס רוב זאכן האבן די עקאנאמיסטן אנגעמאכט. נישט די מענטשן. מיר רעדן באלד פון דעם, זאגט מען ר' מאיר שפירא איז געקומען דא קיין אמעריקע, אויסשמועסן וואס מיינט inflation, ר' מאיר שפירא איז געקומען דא קיין אמעריקע נאכן ערשטן וועלטס קריג שלעפן געלט פאר זיין ישיבה, און מען האט אים געגעבן אן קיין בית מדרש, וויפיל געבט בעבור שנתן? צען צענט. בעבור שנתן? א קוואדער. לאמיר זיך נישט פאפן, דעמאלטס א קוואדער האט געקענט זיין ווערט למשל היינט ווי א פינעווער, so מען רעדט פון שיין געלט אבער נאך אלץ א קוואדער, איך מיין פינף דאלער איז נישט קיין געלט פאר א ישיבה. לרבות ס'איז דעמאלטס געווען אסאך inflation און די וועלט די דאלער איז געווען ממש פיר און צוואנציג פינף און צוואנציג פראצענט ווייניגער ווערט ווי עכט, האט ר' מאיר שפירא געטייטשט א מורא'דיגע טייטש וואס איז נוגע עד היום הזה ליידער, האט ער געטייטשט אזוי, הון ועושר בביתו, א מענטש וויל גיין ער וויל קויפן א טיש א בענקל, יעדעס יאר גייט ארויף די פרייז, ווייל דא א inflation rate מאכט אז די בענקל פון לעצטעס יאר האט געקאסט פופצן דאלער היינט קאסט די בענקל ניינצן דאלער נאכן צוואנציג, יעצט מ'זעט נישט אין store זאל זיך רוקן יעדעס יאר דריי פראצענט, ווייל וואס ס'ארבעט איז, די store ווארט צוויי דריי יאר, נאכדעם געט ער א שיס ארויף איינמאל צען פראצענט, ס'דא א סיסטעם ווי ס'גלייכט זיך אויס. האט ער געטייטשט, ווען א מענטש קומט קויפן furniture, הון ועושר בביתו, דעמאלטס איז הון ועושר, געט מען וויפיל געלט ס'גייט. אבער צדקתו ווען ס'קומט צו צדקה עומדת לעד, כ'האב לעצט געגעבן פינף דאלער, געב איך יעצט ווייטער פינף דאלער. נעקסט יאר נאכאמאל פינף דאלער, איי די פינף דאלער פון היינט איז שוין נישט די זעלבע ווערט פון נעכטן, so נעכטן אויך געווען פינף דאלער, ביי דיר אינדערהיים פארשטייסטו אבער אז מיט פינף דאלער קען מען גארנישט טון, קלאפט מה דברים אמורים, אסאך מאל טרעפט מען אזוי אידן וואס האבן כוללים און פארשידענע זאכן און מען געט זיי א פרעג וויפיל געלט צאלסטו פאר דיין כולל אינגערמאן, דאס הייסט איך צאל פאר מיין כולל אינגערמאן כך וכך, ווי קומט די number, דאס הייסט ווי די number, די כולל שטייט שוין דא דרייסיג יאר און האט איינגעפירט די number דרייסיג יאר צוריק. וואס האט מען געגעבן די number דרייסיג יאר צוריק? ווייל דרייסיג יאר צוריק האט די אינגערמאן געקענט נעמען די געלט, ער קען שבת מאכן. דרייסיג יאר inflation, מאכטס א חשבון, איר קענט אליין רעכענען, דרייסיג מאל דריי, מאכטס אליין די חשבון וויפיל געלט די געלט איז ווערט. מילא פאר דעם איז ממש ממש ווי מילא צדקתו עומדת לעד. אסאך מאל דא מנהלים, מענטשן זענען אין די חינוך סיסטעם האבן די זעלבע פראבלעם. זיי קומען אריין פאר א דזשאב און די גאנצע וועלט איז אנגענומען אז מ'צאלט אז מ'רעכנט זיך מיט inflation, יעדע נארמאלע ביזנעס ווען מ'קומט צו באצאלן ארבעטערס רעכנט מען זיך מיט inflation. אזוי איז, איך ווייס נישט פארוואס איז אזוי, אבער ווען ס'קומט צו די חלק פון וצדקתו פון עניני רוחניות קען אסאך מאל געדויערן צוואנציג יאר ביז מען כאפט זיך אז מען דארף זיך געבן אביסל א שאקל ווייל די market איז שוין נישט די זעלבע ווערד די געלט. אזוי זאל נאר זיין הכפרה שמועסן ארויס וויאזוי ס'ארבעט inflation. ס'איז מקים געווארן מיט די inflation איז מקים געווארן זייער א טאנטע שטיקל רשש אין סנהדרין זאגט די גמרא דף צדיק ז אז משיח וועט קומען נאר ווען ס'וועט זיך ענדיגן פרוטה מן הכיס. דעמאלטס וועט משיח קומען. א שטיקל רגל פרוטה מן הכיס. איז דא באקאנט דער רשש איז געווען א גרויסער multi מיליאנער, מען רעדט נישט פון די רשש וואס איז געווען פון ארי הקדוש, מען רעדט דער רשש וואס איז געווען רבי שמואל שראטן פון ווילנע, געווען א multi מיליאנער, און ער האט געלערנט די גמרא אז ס'גייט קומען די צרות, משיח קומט נישט נאר אז מען האט נישט קיין פרוטה, וואס טוט מען דא? שרייבט ער דארט אין אין פירוש רשש, איז דאך אוודאי וואונדערן, היינט זעט מען ס'דא גרויסע מיליאנערן, ביליאנערן, זיי טראגן ארום פעקלעך cash, און וויאזוי קען מען זאגן אז משיח וועט נישט קומען נאר אז אלע גבירים דארפן פארארעמט ווערן? זאגט ער נאר וואס דען פשט איז, זאגט ער, עס וועט זיין אזויפיל cash, עס וועט זיין אזויפיל געלט, אז ווען עס קומען א עני געבן בעטן געלט פון אים, וועט ער מוזן האבן א דאלער צוויי, מען וועט נישט האבן קיין pennies מער אין טאש. פאר משיח וועט קומען וועט מען נישט רעדן פון קיין pennies, אלעס וועט זיין דאלערס, פינעווערס, צענערס, צוואנציגערס, pennies גייט מען שוין נישט רעכענען, ווייל עס וועט זיין א מורא'דיגע שפע, און א penny וועט גארנישט זיין ווערט, פונקט פארקערט ווי מ'לערנט פשט אין די גמרא, א בחינה אביסל ווי א inflation, ס'וועט זיין אזויפיל געלט, און באלד רעדן וויאזוי inflation געשענט, אז קיינער זיך שוין נישט רעכענען מיט pennies. ווען מ'האט געמאכט אמעריקע לכתחילה געווארן א א מדינה, האט מען דעמאלטס ארויסגעגעבן פאר יארן לאנג א האלבע penny, ס'איז געווען א מטבע, ס'האט געהייסן א האלבע penny, היינט זעט מען שוין נישט די מטבע, ווייל א האלבע penny ס'איז נישט גערעכנט גארנישט מער. א שטיקל פרוטה מן הכיס זאגט אז די געלט וועט אזוי פארן, מ'וועט נישט רעדן מער פון קיין pennies און פון קיין dimes. די פראבלעם איז, מען הייבט אן צו רעדן פון דעם, אז ווי מאדנע די שאלה הערט זיך, זעהט מען נישט די שאלה אין די שולחן ערוך, אין גמרא, אין די פוסקים. מען זעהט נישט, ס'הייסט, א אינגערמאן וועט זאגן, ס'הייסט איך האב יעצט געלערנט הלכות ריבית, סימן קס"ב, איך האב געלערנט קס"ה, איך האב געלערנט חושן משפט סימן ע"ד, איך האב געלערנט אבן העזר סימן ס"ו, וויפיל מען רעדט מען פון די שאלה? מען רעדט נישט פון די שאלה, מען וועט אויסשמועסן פארוואס. ווייל אלע מטבעות פון אמאליגע צייטן ווען מ'האט גערעדט פון די שאלה, די מטבע איז געווען אנדערש געמאכט, ס'איז געווען א שטיקל גאלד, און ס'איז גאנץ א אנדערע סיסטעם געווען פון די מטבעות, אונז האמיר אמאל געהאלטן א שיעור איבער bitcoin, האמיר געהאט א שיעור וויאזוי די געלט, וויאזוי די מטבעות פארן, וויאזוי די היינטיגע מטבע ארבעט, ווער ס'האט נישט אויסגעהערט די שיעור וועט אויך קענען פארשטיין די שיעור, דארט האט מען אויסגעשמועסט באריכות וויאזוי די געלט האט זיך גערוקט, אז אמאליגע צייטן פלעגט מען נאר ארבעטן גאלד אויף גאלד, מ'האט געטוישט גאלד אויף זילבער, נאכדעם איז געווארן גאלד מיט א צורה פון א מטבע, נאכדעם איז געווארן א מטבע מיט ווייניגער גאלד, אזוי האט זיך עס געצויגן, עס האט געהאט עפעס א משמעות, עפעס א value. מענטש האט געהאט א quarter, די quarter האט עפעס געהאט אין זיך, די דאלער האט געהאט אין זיך א שטיקל גאלד, א שטיקל זילבער, היינטיגע צייטן איז עס ווערט אנגערופן fiat currency, מ'וועט באלד רעדן צו ס'ארבעט, ס'איז סתם הוידל בוידל דאמירן בעלמא, און ווער ס'זאגט ער פארשטייט נישט די ביטקוין דארף מען אים פרעגן צו די געהעריגע דאלער פארשטייט ער יא, און לכאורה פארשטייט פונקט די זעלבע סברה וואס מ'געבט אויפן דאלער וויאזוי ס'ארבעט איז לכאורה ביטקוין די זעלבע סברה וויאזוי ס'ארבעט. על כל פנים, אזוי אויסשמועסן אביסל די חלק פון די געלט וואס האט זיך געטוישט אמאל און פארוואס מ'קען נישט ברענגען קיין ראיה פון שולחן ערוך בכלל, און פארוואס די היינטיגע פוסקים האבן נישט געהעריג קיין הכרעה אויף די שאלה. קודם אויסשמועסן אביסל די היסטאריע פון דעם, קודם עפעס א ווארט פון די וואכעדיגע סדרה, זעהן מיר רשי הקדוש ברענגט אראפ אין פרשת תזריע, אויב א איד איז נישט ערליך זאגט מען, יתוש קדמך, די פליג איז פאר דיר, פרעגט די כתב סופר איז א נפקא מינה צו די פליג איז פאר מיר צו פליג איז נאך מיר צו עס כשר איז א נפקא מינה, עפעס א ליין דא וואס מען געבט צו עסן און ווער ס'איז קודם ווער ס'איז וויאזוי ארבעט עס, זאגט די כתב סופר אז מען זעט, ס'קומט צו די חלק פון פרנסה, אלע חיות אין די וועלט מוטשען זיך נישט פאר קיין פרנסה, זיי האבן נישט קיין inflation, זיי האבן נישט קיין deflation, זיי האבן נישט קיין stock market crash, זיי האבן נישט די אלע זאכן, זיי שטייען אויף צופרי, זיי עסן אויף אנדערע זאכן, אלעס פארט אלעס פארט ווייטער. דער מענטש וואס איז דער מבחר הבריאה דארף שטיין און אויסהערן שיעורים אויף economy, וויאזוי ס'ארבעט, ער מוטשעט זיך צו מאכן א פאר טאלער, דאס האט דאך נישט קיין פשט. זאגט ער דאס איז פשט, יתוש קדמך מיינט ער דארף זיך נישט מוטשען אויף פרנסה, א מענטש דארף זיך מוטשען מיט פרנסה, זאגט ער מה שאין כן א מענטש לערנט תורה, דאס געבט אים א חשיבות, אבער סך הכל די ענין פון פרנסה איז א זאך וואס מ'דארף האבן אלע מיני פאטענטן און עצות. פארדעם איז געווארן אזא מין זאך, האט זיך אנגעהויבן אויף צו עפענען אזא מין זאך וואס האט געהייסן עקאנאמיסטן. און באלד וועט מען אויסשמועסן משך השיעור, יעדע מאל מ'מוז עקסטער נאכאמאל דערמאנען, די עקאנאמיסטן האבן אפגעמאכט אז זיי פירן די וועלט. זעצן זיך אראפ אפאר שיכורים און זיי האבן גוט דורכגעטון די ענין פון economy, און יעדע מאל אין היסטאריע, מ'וועט עס אויסשמועסן, יעדע מאל אין היסטאריע זיי האבן געמאכט א move ווי מ'רופט עס אן, זיי האבן געוואלט עפעס עפעס מתקן זיין, עפעס אויפטון, איז עס אזוי צוריק געפראסקעט אין פנים און מ'האט זיך געלערנט, און מ'איז געגאנגען ווייטער און מ'האט געכאפט נאך א פראסק, מ'באלד אויסשמועסן ווי ס'ארבעט. ס'איז מקוים געווארן וואס די גמרא זאגט אין תענית דף ב' אז דא ד' מפתחות, ג' מפתחות, איינס איז מפתח של פרנסה וואס דאס געבט נישט דער אייבערשטער איבער פאר קיינעם, און מ'וועט אויסשמועסן באלד אז ווי לאנג די עקאנאמיסטן האבן זיך נישט אריינגעמישט אין פירן די עקאנאמיע איז די עקאנאמיע געפארן פאר הונדערטער יאר נארמאל. די רגע ס'איז געווארן חכמים וואס האבן מייעץ געווען די מלך געב spending, צי איין taxes, לייג ארויף interest rates, פון דארט און ווייטער האט מען זיך יעדע דרייסיג יאר געמוטשעט מיט נאך א פינאנציאנאלע קראך לאמיר עס אנרופן, און דאס איז אלעס ווייל מ'מישט זיך אריין אין די באשעפער'ס בריאה און מ'רעדט זיך איין אז מ'פירט די וועלט און ס'איז ממש ס'איז נישט נאר ס'איז נישט אזוי נאר ס'איז פונקט פארקערט ס'מאכט גרויסע צרות. קודם אנהייבן די הלכה'דיגע שאלה. וואס טוט זיך? פשוט. א איד בארגט פאר איינעם א טאמעיטע, א שכן. נאכדעם ווערט מען געוואר ס'איז נישטא מער קיין tomatoes. וואס איז געשען? די tomatoes וואקסט אין מעקסיקא, מ'האט געטראפן קאראנע, נישטא קיין tomatoes. א איד בארגט פאר איינעם פאר די סוכה א plywood, תש"פ, בויען די סוכה. ער וויל אים יעצט באצאלן א plywood, ווערט ער געוואר ס'האט געקאסט לעצט יאר א plywood 33 דאלער, היינט קאסט א plywood 77 דאלער. מ'רעדט פון inflation, באלד רעדן פארוואס ס'איז אזוי. 77 דאלער. יעצט וויל אים באצאלן א tomato, וויל אים באצאלן א plywood. דער איד טענה'ט, נעם 33 דאלער. דער אנדערער טענה'ט, דארף א plywood. א פארקערטע שאלה, וואס טוט זיך אז ס'ווערט ביליגערע tomato? איך געב דיר א tomato פאר א דאלער, יעצט איז געווארן א penny, איך קען דיר צוריקגעבן א tomato צו נישט? דאס איז א קלארע הלכה אין שולחן ערוך, קיינער איז נישט מחולק. ווען איך בארג פאר איינעם א tomato, קען איך אים צוריקגעבן א tomato. אפילו tomato ווערט ווערט ווייניגער א penny. tomato שקל, tomato נתן פאר א tomato בלייבט א tomato, מ'קען גארנישט א ברעט בלייבט א ברעט, מען קען נעמען די זעלבע זאך, באצאלן, אפגעזען וואס די פרייז איז. אז יענער וויל cash, גייט מען אריין אין הלכות ריבית שאלה, דאס ווערט שוין מבואר אין שולחן ערוך אין סימן קס"ב, וואס מען האט צו טון מיט דעם איז בכלל נישט די שמועס אונז גיימער דא אריינגיין. נעקסטע שאלה, א מענטש בארגט פאר איינעם געלט, הונדרעט דאלער. בארגט אים הונדרעט דאלער, וואס איז דיין פרנסה פרעגט ער אים, מיין פרנסה איז, זאגט דער מלווה וואס פארבארגט די געלט, איך מאך א ריף, איך מאך dip, dip. בארגט אים הונדערט דאלער, פלוצלינג די tomatoes שפרינגען ארויף. יעצט קומט יענער וויל אים באצאלן הונדערט דאלער, די זעלבע מינוט טוט ער הער מיך צו, באצאלן הונדערט דאלער, אבער דא פראבלעם דא ווייל איך נעם געלט איך קויף מיט דעם tomatoes, דאס איז מיין דזשאב, איך טו עס פאר פרנסה, יעצט קען איך נאר קויפן האלב tomatoes, איך וויל פון דיר 200 דאלער, ווייל פאר מיר הונדערט דאלער איז ווערט צוויי קעסטלעך tomatoes, איז ווערט איז ווערט א קעסטל tomatoes, יעצט איז נאר הונדערט דאלער א האלבע קעסטל, איך וויל פון דיר 200 דאלער. קיינער נישט מחולק, הלכה שולחן ערוך מפורשת, א ריף, א גוי פרק הגוזל, א מענטש בארגט פאר איינעם הונדערט דאלער, און די הונדערט דאלער טוישט זיך נישט, די הונדערט, די מטבע בלייבט די זעלבע מטבע, אפגעזען צו די פירות פארן ארויף און אראפ, נישט קיין נפקא מינה. געגעבן הונדערט דאלער, באקומסט הונדערט דאלער, שלום על ישראל. איי לכבוד דעם אלע מעלאנעס און tomatoes זענען געווארן טייער, איך האב דיר געגעבן הונדערט דאלער, צוריקבאקומען הונדערט דאלער, און פארטיג. לכאורה האט דעם קיינער נישט מחולק. נעקסטע שאלה. דורך מיר אריינגיין אין די אין די פולמוסן. כ'לייג פשוט אראפ די הלכה למעשה מ'זאל קענען וויסן פאר מ'הייבט אן די סוגיא. נאך א שאלה. אמאל איז געווען א מטבע, גאלד. א גאלדענע מטבע מיינט ס'איז געווען ווערט למשל פאר די גאלד. למשל לאמיר זאגן הונדערט דאלער איז געווען ווערד די גאלד, בנוסף איז געווען א סטעמפל פון די גאווערמענט אז מען מעג מיט דעם האנדלען. יעדע מאל ס'איז געשטארבן א קעניג, גיי ווייס פארוואס, יעדע מאל ס'איז געשטארבן א קעניג וואס מען פלעגט זאגן איז אלע מטבעות ביז יעצט איז פסול, מען קען נישט נעמען די מטבע און קויפן אין געשעפט עפעס. וואס דארף מען טון מיט די מטבע? גיין צו א jeweler אויפלאזן, אבער הונדערט מטבעות, הונדערט דאלער איז שוין נישט ווערד און מען קען עס שוין נישט נוצן, so וואס איז די הלכה נפסלה מטבע? מטבע ווערט גארנישט ווערט, א מענטש בארגט פאר איינעם הונדערט גאלדענע מטבעות, דער קעניג שטארבט, ער קומט צוריק ער וויל אים געבן די זעלבע הונדערט גאלדענע מטבעות, זאגט יענער רבי איך קען שוין גארנישט טון, איך דארף גיין צו א jeweler, איך וויל האבן מטבעות מען קען נוצן. איז הלכה שולחן ערוך מפורשת, לכאורה אויף דעם איז קיינער נישט מחולק לכאורה באמת על פי הלכה, שמועסן וואס די פסק הרמ"א למעשה אויף די נושא איז, פסק הרמ"א חושן משפט סימן ע"ד איז, אויב האט מען זיך נישט אויסגענומען זאגט ער פארפאלן, האסט מיר געבארגט גאלדענע מטבעות, נעם מיר די גאלדענע מטבעות און פארטיג, איך האב דאס האב איך גענומען, דאס האסטו באקומען און פארטיג. איי וואס איז די גאון? די געבן פאר א מענטש הונדערט גאלדענע מטבעות איז ווערט הונדערט דאלער א מטבע, איז א הוה אמינא איך זאל יענעם צאלן אכציג דאלער, וואס איז פשט פון דעם? איז דער ערוך השולחן מסביר אז פארשטייט יעדער איינער פארשטייט אליין אז ס'איז נישט פשט די מטבע ווערט גארנישט ווערט, מטבע איז געווארן אביסל ווייניגער ווערט, פארדעם זאגט מען געט צוריק, אבער ס'איז כולי עלמא מודה זאגט דער ערוך השולחן מטבע ווערט גארנישט ווערט קען איך אים נישט אריין dump ן צובראכענע מטבעות, שמועסט מען אויס די חייגער, איינמאל זעט מען יא אז מ'קען האבן א טענה, דאס גיימיר יעצט רעדן פון איינמאל. אמאליגע צייטן די מלכים זענען געווען גרויסע crooks, זיי פלעגן צוזאגן פאר יעדעם איינעם צו צאלן גרויסע געלטער, און ס'איז געקומען למעשה צאלן נישט געהאט קיין פעני יחוס, ביי דעם איז דאך ראטשילד רייך געווארן, פאר די חשבון, מען פלעגט צוזאגן גרויסע זאכן, ס'איז געקומען למטה האט קיין פעני. so וויל איך אייך פרעגן א שאלה, איז דא א מלך, ער צאלט פאר יעדן סאלדאט הונדערט דאלער, און אין קא ער האט צען סאלדאטן, אין קאסע האט ער נאר פינף הונדערט דאלער, וואס טוט מען? איינט אן עצה? זייער פשוט. ער נעמט צאם אלע מטבעות, ער לאדט עס אויף, ער מישט אריין פופציג פראצענט קופער אין די גאלד, און ער מאכט נייע מטבעות, וואס יעדע מטבע האט אין זיך נאר האלב גאלד, יעצט איז פלוצלינג רייך געווארן, האט שוין טויזנט דאלער, ער רופט צו, הונדערט דאלער, הונדערט דאלער, הונדערט דאלער, שרייט יענער איך פארשטיי נישט, ביסט דאך א גנב, האסט געזאגט הונדערט דאלער, הונדערט דאלער איז דאך איז דאך הונדערט דאלער גאלד, נישט הונדערט דאלער, נישט פופציג דאלער גאלד און פופציג דאלער חלומות, זאגט דער מלך, האסט א קשיא? איז דא א תליה, דא נעבן דעם א תליה, מ'האט נישט קיין ברירה, מ'האט געמוזט נעמען די געלט. וואס חזל רעדן יא, איז איין מין מעשה, מ'נעמט א מטבע, און אינמיטן די מטבע, די מטבע למשל איז געווען א פינעווער, איז געווען דער מלכות האט געמאכט זאל זיין דארט נאר לאמיר זאגן פיר צו דריי צו צוויי גאלד פון די פינף, בכגון דא קען דער מענטש זאגן איך דארף נישט דעם מטבע, פארוואס? איך האב דיך געבארגט מטבעות וואס איז הונדערט פראצענט גאלד, ווען דו געסט מיך צוריק געסטו מיך נישט די זעלבע זאך, דו געסט מיר צוריק אכציג פראצענט גאלד, א tomato באצאלסטו א tomato, א מטבע איז נאכן געווארן פסול, ס'איז א נפקא מינה, איך האב דיר גענומען פון דיר א quarter, איך האב דיר געגעבן א quarter. דא אבער איז א אנדערע מעשה, דא איך האב געגעבן פאר דיר הונדערט פראצענט גאלד, דו געבסט מיר צוריק, איך בארג איינעם א קאר, געבט מיר צוריק א truck, איך מיין ס'איז נישט באצאלט, דו דארפסט מיר צוריק געבן ממש די זעלבע זאך, דאס איז די איינציגסטע מאל וואס זאגט די תוס' און ראש די תשובות ריב"ש אויף דעם, וואס מען דארף געבן א אנדערע זאך און מען דארף אויסרעכענען וואס די חשבון איז, די סיבה איז זייער פשוט ווייל ס'איז נישט די זעלבע זאך, יעצט דא קומט אריין די ערשטע אינטערעסאנטער פולמוס וואס האט נישט קיין הענט און קיין פיס, וואס די וואס די גרויסע עקאנאמישע חכמים האבן אפילו געטראכט, אבער שוין א קשיא אויף א מעשה. די מעשה גייט אזוי, אין יאר שמ"ב אין סעלוניקי האמער א מלך וואס ער זעט אז זיין קאסע גייט אין דער ערד, ער פארלירט די געלט, די איינציגסטע וועג ער קען זיך ראטעווען איז אויב ער גייט ארויפלייגן די taxes הונדערט פראצענט. שטעלט זיך פאר איר באקומט property tax bill אויב איר געצאלט לעצט יאר 10,000, פון איין מינוט אויפן צווייטן ווערט עס 20,000 דאלער. ווערן א ויצעקו. גייט אריין אין געשעפט א ציגארעטל בעטן זיי היינט אפאר דאלער tax, אלעס ווערט דאפלט, אלע tax ווערט דאפלט. איך ווער א איבערקערעניש, מ'האט זיך אנגעהויבן צו שלאגן, מענטשן גייען אויף די גאסן מיט שטעקענעס, אויסשיסן די פענסטער, וואס קען מען טון דא? איז מיר בייגעפאלן עפעס א מין, איך האב נישט קיין, עפעס א מאדנע פלאן מיט אלע זיינע יועצים דארט האבן זיך צוזאמגענומען, מורא'דיגע מאדנע פלאן. די פלאן איז זייער פשוט, גאלד און זילבער ווערט האלב ווערט. ס'ווערט האלב ווערט. גאלד איז געווען יעצט ווערט 2000 דאלער, א אונס גאלד ווערט יעצט טויזנט דאלער. האבן מענטשן געקומען צו פארפירן, איך פארשטיי נישט, און ווי זיי קומען צו צאלן taxes, איך דארף 2000 דאלער, דו ברענגסט מיר איין שטיקל גאלד, איז נאר ווערט טויזנט דאלער, מוזט ברענגען צוויי. עפעס א נייע מעשה, אבער וואס טוט זיך, וואס טוט מען דא? האסט נישט קיין ברירה, גאלד און זילבער איז געווארן האלב די פרייז. יעצט די פראבלעם איז מילא דער מלך האט נישט געהאט קיין ברירה, מ'האט געסטימט א געוואר אלעם, וואס קען מען טון? אבער די עיקר פראבלעם האמער, צוויי חברים טרעפן זיך צוזאם, איך האב געבארגט פאר יענעם נעכטן א גאלדענע דוקאט, ס'איז ווערט טויזנט דאלער, נעקסטן צופרי. די פקידה קומט ארויס פון דעם שיכור קומט ארויס די פקידה, און נעקסטן צופרי ווערט עס ווערט 500 דאלער. דער זעלבער שטיקל. פארוואס? ווייל ווען איך גיי צו די מלך און איך וויל צאלן tax פון דעם דארף איך האבן צוויי, קומט אויס די גאלד איז געווארן האלב די פרייז. קומט דא ראובן צו שמעון און זאגט אים הער מיך צו, איך וויל דיר באצאלן די חוב פון נעכטן. געבט ער אים איין מטבע, זאגט ער אים איין מטבע? ניין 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 ניין, האסט געהערט די צייטונג, האסט געליינט די צייטונג, ס'איז געווארן גאלד האלב ווערט. זאגט יענער איך ווייס נישט גאלד איז געווארן האלב ווערט, האסט מיך געבארגט די שטיקל, די שטיקל באקום צוריק. זאגט יענער איך פארשטיי נישט, אבער ס'איז דאך ווייניגער ווערט. יא אבער די שטיקל האסטו דאך מיך געגעבן. אין אנדערע ווערטער, דאס איז קלאר, ווען א מענטש נעמט א טאמעיטע באצאלט ער א טאמעיטע. די איינציגסטע וועג וויאזוי מ'קען נעמען א מענטש וואס באצאלט א גאלדענע מטבע און הייסן באצאלן א צווייטע זאך, איז אויב די גאלדענע מטבע איז נשתנה געווארן, ס'איז א אנדערע מין גאלדענע מטבע, דו בארגסט א קאר און איך באצאל צוריק א מאטארצייקל, דעמאלטס האב איך באצאלט די זעלבע זאך. דא האבן מיר עפעס א מאדנע זאך, אונז האבן מיר די זעלבע זאך, ס'איז די זעלבע גאלדענע מטבע, עס האט זיך גארנישט געטוישט, אבער אין value איז די מטבע האלב ווערט. מען קען אנקוקן עס, ווי א, לאמיר עס אנרופן ווי א לאגישער מענטש, און זאגן איך שטיי נישט, די מטבע איז האלב, האק קאפ אריין א שני, האלב, פארטיג. אדער קען מען אנקוקן ניין, דאס איז עס, ס'איז גארנישט אנדערש ווי א טאמעיטע, איך האב גענומען א טאמעיטע, ס'איז געווארן האלב, ווי לאנג א טאמעיטע איז די זעלבע טאמעיטע, בלייבט א טאמעיטע. ס'קומט אן די שאלה אויפן גאס, און די עולם האט אנגעהויבן צו געבן פעטש, ס'איז געווען הויעך יום טוב, די לשון פון די מהרשד"ם וואס ער איז געווען אין סלוניקי דעמאלטס ראש בית דין פון די דריי בתי דינים דארט, שרייבט מיר ר' האט אוועק געגעבן אויף דעם די מהרשד"ם, איך האב אראפגעשריבן אויפן צעטל פיר תשובות, אבער לויט ווי איך ווייס אין זיין ספר איז דא מסתמא צען תשובות אויף דעם. וואס ער שרייבט אין איין תשובה, ס'האט אנגעהויבן צו ווערן הויעך יום טוב דא, קודם בין איך געווען שטיל, איך האב מיך אריינגעלייגט אין ספרים שטוב, איך האב אפגעמאכט אז איך בין זיכער אז אלע עקאנאמיסטן וועלן אויפקומען מיט א solution דא. ס'איז דא טויזענטער חובות, א מענטש דארף צאלן rent 2000 דאלער, קומט די landlord וויל 4000 און ער וויל 2000, וואס טוט מען דא? די grocery bill, ער איז געווען שולדיג אין גראסערי טויזענט דאלער, יעצט call ט אן די גראסערי ביסט שולדיג 2000 דאלער. בקיצור די גאנצע וועלט גייט דאך צוגרונד, וואס איז די מהלך דא? יעצט מיטן מלך קען מען נישט רעדן, אבער וואס טוט זיך בין אדם לחבירו, וויאזוי געבט מען זיך אן עצה? א מענטש האט געשריבן א כתובה, וויל זיך גט'ן, וויפיל געלט צאלט מען? וכו' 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 וכו', בקיצור, איין עת עשו פה, וויאזוי געבט מען זיך אן עצה דא, וואס איז די געלט? שרייבט די מהרשד"ם, כ'האב געווען זיכער אז די עקאנאמיסטן וועלן אויפקומען מיט עפעס א מיט עפעס א solution דא, למעשה גייט דורך צייט און די עקאנאמיסטן זענען מיט גארנישט אויפגעקומען. די הריגות זענען געווארן נאר מער און מער, און מיין דין תורה שטיבל האט זיך אנגעפילט מיט שאלות, און וואס דארף מען טון? דער וויל חיין, כ'האב נישט געוואלט אריינרעדן זאגט ער, ווייל מען רעדט נישט אריין ווען די שטאט דרייט זיך איבער, אסאך מאל לוינט נישט אריינצורעדן, אסאך מאל איז דא אזא שאלה עומד על הפרק און עס טוט זיך מינים וסמירים, אסאך מאל לוינט זיך צו ווארטן ביז די די וואלקן גייט אוועק, זאכן ווערן רואיגער, קען מען מער אויסקלארן די מצב. על כל פנים איך זעה אבער עס איז נישט, איך האב נישט קיין ברירה, מוז איך רעדן דערפון. זאגט ער אזוי, ס'איז מיר נישט קיין שום ספק שבעולם אז מען דארף באצאלן דאפלט. איי זאגט ער, די מטבע האט זיך נישט געטוישט. זאגט ער, לאמיר זיך נישט פאפן, זאגט ער, וואס איז פראבלעם אז די מטבע טוישט זיך אז ס'ווערט ווייניגער גאלד? די פראבלעם פון דעם איז אז איך גיי אויפן גאס קען איך מיט דעם יעצט קויפן ווייניגער זאכן. ס'האט זיך געטוישט די גוף המטבע. מה לי אז ס'טוישט זיך די גוף המטבע צו דער מלך זאגט איך האב עס קלענער געמאכט. וואס א חילוק? די מטבע דארף מען יעצט אנקוקן ווי ס'איז געווארן האלב די size. מ'דארף עס אנקוקן. איי ס'איז נישט אזוי? מה לי אז ס'קומט א מענטש מיט א זעג, צו ס'קומט דער מלך און ער דעקט צו האלב מטבע מיט א Scotch tape. וואס איז א נפקא מינה? האלב איז נישט דא, אזוי דארף מען עס אנקוקן, זאגט דער מהרשד"ם. און איך האף אז מענטשן וועלן פארשטיין אז ס'איז מורא'דיג שווער, ווייל פלוצלינג זענען מענטשן געווארן עניים ואביונים. א מענטש, שטעלט זיך פאר, א מענטש איז געווען א מולטי מיליאנער, געהאט אין באנק פינף מיליאן דאלער, פון איין מינוט אויפן צווייטן האט ער געהאט אין באנק צוויי אהאלב מיליאן דאלער. דער כולל יונגערמאן וואס האט געהאט אין גמח 500 דאלער, איז פון איין מינוט אויפן צווייטן געווארן 250 דאלער. וויפיל געלט האסט געהאט, ביסטו געווארן האלב. און דער חידוש איז, ווער האט נישט פארלוירן די געלט? די אלע מענטשן האבן עוסק געווען בגמילות חסדים, זיי האבן געבארגט געלט פאר אנדערע מענטשן, זיי האבן נישט דערלייגט די געלט. ווייל ווען ס'איז געקומען צו באצאלן האט מען זיי געמוזט באצאלן דאפלט, זענען זיי געבליבן די זעלבע אלטע גבירים פון אמאל, אזוי א מצוה קען מען נישט דערלייגן. אינטערעסאנטע זאך, די אלע מענטשן האבן געהאלטן אינמיטן די ביזנעס transaction, זיי האבן גע save ט די געלט און מען דארף צאלן דאפלט, אבער די מענטשן וואס האבן געהאט די געלט אין טאש האבן דערלייגט האלב געלט, אזוי האט דער מהרשד"ם געוואלט פסק'נען. דעמאלט ווען דער מהרשד"ם האט אזוי געפסק'נט, מען רעדט דא פון יאר שמ"ב, איז ארויפגעקומען דעמאלטס קיין סלוניקי א נייע גדול א תלמיד חכם, וואס עס לערנט אביסל חושן משפט און ש"ך טרעפט זיך אסאך אן מיט דעם נאמען, יענער האט געהייסן די מהרש"ך, נישט דער ש"ך רב שבתי כהן, רב שלמה כהן, ארגינעל איז ער געווען פון איטאליע. ער איז געפארן נאכדעם קיין יוגאסלאוויע היינט, און נאכדעם איז ער אנגעקומען קיין סאלוניקי, און ער האט געפירט די איטאליענישע קהילה אין סאלוניקי, האט ער איז ער געווען דער רב, ווייל אין סאלוניקי איז געווען א געמישעכטס פון אלע מיני מענטשן, פונקט ווי אין דעם רום מאנסי איז דא אלע מיני קהילות, איז אויך געווען אין סאלוניקי א גרויסע שטאט, און ס'איז געווען א איטאליענישע, גריכישע קהילה, ס'איז געווען א ספרדישע קהילה, ס'איז געווען א מאראקאנישע קהילה, ער האט געפירט די קהילה פון די איטאליענישע אידן. שרייבט ער אין א תשובה, ס'איז די זעלבע זאך ווי מהרש"ך, אויך געווען בשעת מעשה ביי דעם גרויסן עקאנאמישן קראך, און קומט דא דער מהרש"ך און ער געבט אוועק די זעלבע זאך, פון די פונקט ווי דער מהרשד"ם, צענדליגע, איך זאג נישט צענדליגע, אסאך תשובות, כמעט, מסתמא כמעט זעקס תשובות, איך האב אויך געשריבן דא אויפן צעטל נאר פיר תשובות, אבער ס'איז דא אסאך מער ווי דעם, און דער מהרש"ך שרייבט קלאר, כ'האב דורכגעטון די שאלה, מ'זאל צאלן די זעלבע געלט. אין מחולק מיט דעם מהרשד"ם. האסט גענומען א גאלדענע מטבע, באצאל א גאלדענע מטבע, איי ס'איז האלב ווערט, איז גארנישט אנדערש ווי א טאמעיטע. איי דער מלך, ווי קומט אריין דער מלך? די מטבע איז די זעלבע זאך, אין הלכות הלוואה ווייסט מען אז וואס מ'באקומט קען מען צוריק געבן. פארפאלן. און דא האט דער מהרשד"ם די שווערסטע חלק פון זיין פסק, וואס איך גלייב נישט א רב היינט וואלט געקענט פארלאנגען אזא זאך פון מענטשן, אבער ער האט יא פארלאנגט, זעט זיך אויס די אידן יענע תקופה זענען געווען אידן וואס האבן עס געקענט אראפשלינגען. ער ענדיגט צו זיין תשובה זאגט ער אזוי, איך בעט יעדעם איינעם וואס וועט זען מיין פסק הלכה, און ער רעדט פאר זיינע איטאליענישע אידן פון זיין קהילה, איך בעט יעדער איינער זאל אננעמען די פסק בסבר פנים יפות, ווייל דאס איז די גזירת הבורא און די רצון השם. וויאזוי ווייס איך? ווייל אויב דאס איז די דין תורה, דאס איז גזירת הבורא און דאס איז די רצון השם, זאלסטו שיינערהייט גיין און באצאלן פאר יעדעם איינעם און אננעמען פון יעדעם איינעם האלב. ביסט א ביזנעסמאן, קענסט פארלירן די גאנצע פארמעגן, טראכט אריין א גראסערי האט א markup לכאורה פון 10, 15, 20 פראצענט, 50 פראצענט ווענדט זיך וועגן יעדן פראדוקט, און א מענטש וואס שרייבט אויף געלט האט געדארפט לויטן מהרשד"ם באצאלן די אלטע balance, נישט נאר האט זיך אפגעווישט די געלט פון די פון די געווינס, די קרן האט זיך אויך אפגעווישט, נישט געקענט באצאלן זיין suppliers, ווייל די suppliers האבן געבעטן, גוים האבן געבעטן דאפלט. אבער זאגט ער האסט נישט קיין ברירה, מוזט אננעמען די פסק ווייל דאס איז די רצון השם, און אנדערט ער אזוי, לאמיר אויך שמועסן זייער קלאר, ס'איז די ערשטע מאל אין היסטאריע געווען א מציאות וואס האט זיך נישט געטוישט די עצם וואלוטע, ס'האט זיך געטוישט די ווערט פון די וואלוטע. דאס איז אלעמאל זיכער ווען די וואלוטע אליין טוישט זיך, ס'קומט אראפ ווייניגער גאלד, דארף מען צאלן מער. די שאלה איז געווען וואס טוט זיך א וואלוטע וואס טוישט זיך נישט די עצם ציור פון די וואלוטע, ס'טוישט זיך נאר די ווערט פון די וואלוטע, אבער די מטבע בלייבט די זעלבע, מ'קען עס אנקוקן, ס'איז א נפקא מינה, ס'איז פונקט ווי די גאלד איז ווייניגער, מ'קען עס אנקוקן, ניין, ס'האט זיך נישט משנה געווען, דאס איז עס און אזוי בלייבט עס און דאס דארף מען באצאלן. דאס איז אויך מהרשד"ם און מהרש"ך אין סלוניקי אין יאר שמ"ב שמ"ג. פסק הלכה זאגט למעשה דארטן אויפן פלאץ די מהרשד"ם, די מהרש"ך, כ'האב מורא צו פסק'ען אזא שאלה, קענסט זיך פארשטעלן אזא אזא מצב, כ'מוז האבן נאך דריי רבנים מיט מיר, אבער אויב דאס איז די הלכה זאל יעדער עס מקבל דאס איז גזירת הבורא. למעשה צוויי רבנים זענען מחולק מיט א מחלוקה, וואס טוט מען? ס'איז נישט געווארן קיין פאליטיק פון דעם חלילה, נאר וואס איז פאסירט איז, ווי דער מהרש בית הלוי שרייבט, מענטשן פון ביידע צדדים האבן האבן עס דערהערט. מען האט דערהערט די צד אז ס'איז א טאמעיטע, מען האט דערהערט די צד אז למעשה איז עס ווייניגער, נו וואס טוט מען דא? האט די בית דין למעשה געמאכט א מיטינג, מען האט צוזאמגענומען אלע גדולי סלוניקי, און מען האט געמאכט אזא זאך, אפגעזען צו די הלכה איז ווי די מהרשד"ם, צו די הלכה איז ווי די מהרש"ך, האבן מיר צוויי גרויסע רבנים אין סלוניקי, לאמיר מאכן א פשרה, די פשרה זאל זיין ערגעץ אינדערמיטן, ס'טייטשט, מען זאל נישט צאלן דאפלט, מען זאל צאלן לאמיר זאגן א דריטל צו האלב מער, אזוי שלום על ישראל, יעדער איז צופרידן, אנדערע ווערטער, זיי האבן נישט געקענט enforce ן די דין תורה, נישט אויף 100% יא באצאלן, נישט 100% נישט באצאלן, ווייל מענטשן האבן עס נישט געקענט אויפעסן, מען האט געדארפט ווי מען זאגט שלום מאכן מיטן מצב און מאכן עפעס אזא זאך אינדערמיט, אינדערמיט איז געווען א פשרה און ס'איז געווען א תקנה, נאכן מאכן די תקנה דארף מען געבן דארף מען כאפן א פליגער און אריבערפארן צוויי אהאלב שעה'דיגע נסיעה צו די מהרנ"ח. דעמאלטס די מהרנ"ח האט געהערט פון דעם זעלבן זאך אז ס'טוט זיך אין מדינות הייבט זיך אן צו שאקלען, רבי אליהו בן חיים האט געהערט הייבט זיך אן צו שאקלען מדינות איבער די נושא פון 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 געלט וואלוטע, ס'פאלט צאם, איז ער אויפגעקומען מיט א נייע זאך, היות על פי הלכה קען קיינער נישט מכריע זיין צווישן די מהרש"ח און מהרשד"ם, ווייל אין פוסקים האבן מיר נישט אין די גמרא האבן מיר נישט אזא מין זאך, פארדעם זאל מען אייביג מאכן א פשרה, מצוה לפשר, און ס'איז געווארן א תקנה וואס אלע דורות איז אזוי געווען, אז פון שמ"ב און ווייטער אז יעדע מאל די מלך האט געטוישט די value פון די וואלוטע אן טוישן די גאלד אין די וואלוטע, פלעגט מען אייביג צאלן א האלבע אדער דריי פערטל, אזוי איז געווען אין פאס אין מאראקא האט די תשבץ איינגעפירט אזוי נאכער געקומען פון גירוש שפאניע דער אייניקל, אזוי איז געווען אזוי שטייט אין מהר"י באסאן וכו' וכו', אפילו אין אשכנז איז אויך אזוי געווען, דא א שטיקל טורי זהב אין אבן עזר סימן ס"ו, אגב איך פארשטיי נישט די טורי זהב, אדרבה תלמידי חכמים וואס קענען האבן מער אינפארמאציע אויף דעם טורי זהב וואלט איך געווען וויליג צו הערן. ס'איז לכאורה דארף זיין עפעס א תשובה וועגן דעם, איך האב פשוט נישט אנגעקומען דערצו. טורי זהב זאגט אז אין אשכנז איז געווען די זעלבע פראבלעם, מ'האט געהערט ס'טוט זיך הויך יום טוב אין סלוניקי, מ'האט זיך געוואלט באווארענען, האט מען געמאכט א תקנה אין מערן אז יעדע מאל די מלך טוישט די מטבע זאל מען מאכן א פשרה, נישט קיין הלכה, ווייל הלכה קען מען נישט מכריע זיין וואס מ'דארף טון, צו צאלן האלב, צו גארנישט, צו אינמיטן וואס מ'זאל טון. דאס איז נאר די הקדמה פון די מעשה ווי מיר יעצט אריינגיין, דא קומט די שווערסטע case. די שווערסטע case קומט. די ערשטע די גרעסטע דורכפאל פון עקאנאמיסטן, און די ערשטע מעשה אין צירן די פוסקים פון inflation. די מעשה הייבט זיך אן אזוי, ביז יעצט איז נישט געווען קיין inflation, ביז יעצט איז די מלך געקומען און האט געזאגט ס'ווערט האלב, גוטן פורים, דאס איז עס, פארטיג. דא גיימיר האבן עפעס א מין inflation פראבלעם, מ'וועט עס אויסהערן און פארשטיין וואס דא וואס דא טוט זיך. ס'איז געווען די אויסטרישע אונגארישע רעגירונג, וואס זיי האבן געהאט גרויסע מלחמות, נאפאליאן, פראנץ יאזעף, רוסלאנד, פראנקרייך זיבן יאר, זיבן יעריגע מלחמה, ווער ס'קען די היסטאריע, מ'האט זיך ארום געשלאגן, קען קוקן דרשות חתם סופר, אפילו די הארמאטן זענען געפלויגן אין פרעשבורג, איז אסאך מלחמות געווען. מלחמות קאסט געלט. יעצט היינטיגע צייטן ארבעט עס אז ס'ברענגט געלט, באלד זעהט מען פארוואס, אבער אמאל האט עס געקאסט געלט. און וויאזוי באצאלט מען אלע סאלדאטן, אלע אנשי חיל, וויאזוי קען מען זיי באצאלן? די גאווערמענט האט אויפגעקומען דעמאלטס מיט א מורא'דיגע עקאנאמיסטישע פלאן, וואס מען טראכט אריין איז ממש נישט צו גלייבן די טיפשות, אבער עס גייט אזוי, ס'איז געווען אינעווענדיג אין די אוצר המלוכה איז געווען 26 מיליאן גאלדענע bars, גאלדענע אונס bars, גאנץ גאנץ א שיינע מטבע, פאר אלע אידן געזאגט, די פראבלעם איז געווען די חוב פון די מלכות איז געווען 100 מיליאן, נו ווי געבט מען זיך אן עצה, וויאזוי ווערט פון 26 מיליאן 100 מיליאן? איז איינער אויפגעקומען, א גרויסער חכם לאמיר אנרופן, א מורא'דיגער, מ'וועט מאכן פורים פונעם ציבור, וואס וועט מען טון? מ'וועט ארויסגעבן א bank note, מ'וועט ארויסגעבן א paper, דארט וועט שטיין אז ווער ס'קומט אן צו די באנק פון וויענע און ער געבט די צעטל, באקומט א גאלדענע באר, א גאלדענע, נישט א באר, א גאלדענע פלאטע, באקומט א שטיקל גאלד, אונס גאלד. יעדע מטבע וועט האבן א serial number, אזוי ווי אונזערע געלט האבן, אבער דא גייט קומען א trick, מען גייט פרינטן 100 מיליאן שטיקלעך, ווער ווייסט? קיינער גייט נישט וויסן. מען וועט שטופן סחורה, מען וועט זאגן קום אויפפיקן, יעצט לאמיר זאגן ס'וועט זיין 20 חכמים וואס זיי גייען כאפן א באן, זיי גייען אראפפארן קיין וויענע, זיי גייען אריינגיין צום teller און זאגן, נו, שוין, דאס קען מען דאך באצאלן, 26 מיליאן האבן מיר דאך, 100 מיליאן האבן מיר נישט. ס'איז נישט מסתבר אז 28% פון די מדינה זאל קומען אויפפיקן די געלט. אונז קען מען טראגן דעם גאנצן עולם פאר א ride, מאך א שתיקה, קיינער ווייסט נישט, און געגאנגען ווייטער. נישט קיין שלעכטע בייפאל. מען געבט ארויס די געלט, ס'האט געהייסן דעמאלטס florins האט עס געהייסן, florins צו אסאך פוסקים רופן עס די פרחים, מען געבט ארויס די מטבעות, א סוד פאר גאנץ בראד, ס'הייבט אן ארומצופארן די געלט, און פלוצלינג זעט דער עולם אז די גאווערמענט אלע חובות פון אלע יארן, מ'פרינט געלט, א געפרינטעכטס. מענטשן האבן עס אנגעהויבן אביסל צו, אביסל מ'זאגט, האבן ספיקות, אבער דעמאלטס איז די מידיע געווען אונטער די influence פון די גאווערמענט, מ'האט נישט געקענט שרייבן א צייטונג דער מלך איז א גנב, איך מיין דאס איז די באמת דער עכטער ביאור, אבער מ'האט נישט געקענט זאגן, צוביסלעך צוביסלעך אנגעהויבן צו קומען צום אויערן פונעם עולם, עפעס איז נישט כשירה, טוט זיך דא, דער מלך בויט highways, ער מאכט און טוט, און אלע זאכן וואס מ'טוט, באצאלט cash, אויפן פלאץ, פשש, אזא זאך, אזא עשירות, אזא רחבות, דאס האט געמאכט אז אין יאר תקע"א האט געקראכט די מדינה, ס'איז געקומען א מצב, די עולם האט געזאגט וויפיל געלט דאס איז ווערט? גארנישט, א penny, paper, דו קענסט פרינטן נאך אויב דו ווילסט, קען איך דיר געבן paper, מאך copy, ס'איז גארנישט ווערט. מ'האט אבער נישט געקענט זאגן ס'איז גארנישט ווערט, ווייל דער מלך, אויב איז ער געוואר געווארן אז ס'איז דא א store וואס וויל דיך נישט פארקויפן קיין ברויט פאר דריי פרחים, איז דא די חתם סופר אין תשובות אין יורה דעה האט ער דאך אויפגעפיקט, סאו ממילא די מענטשן זענען געווען אזוי מצד אחד האט מען געווען געבינדן די הענט, מען האט געמוזט נוצן די געלט, מצד השני האט יעדער איינער געוואוסט אז די געלט איז א גוט פאר נוי סוכה, חוץ דעם איז עס גארנישט ווערט. און וואס געבט מען זיך, וואס טוט מען דא? וואס געבט מען, וואס געבט מען זיך אן עצה? יעצט איז געקומען תקע"א, איז דעמאלטס האט געגעבן די זעץ די קראך, די עולם האט געזאגט גענוג. מ'האט אנגעהויבן צו האנדלען מיט וואלוטעס פון אנדערע מדינות. אונטערן טיש, מ'האט געוואלט קויפן ברויט, האט מען געזאגט אזוי, וויפיל געלט די ברויט קאסט? די ברויט קאסט דריי פרחים, בנוסף דארפסטו געבן אונטן זיבן מארק, אדער קענסטו געבן א דאלער, האסט א ברירה. איך מיין, דא, דא צוויי, דא א אונטערן טיש און אויבן טיש, ס'איז געווארן גרויסע צרות. נו, וויאזוי, וואס קען מען טון דא? האט מען געמאכט א meeting חכמי חלם אין וויענע, וויאזוי קען מען פאררעכטן די גניבה? און די solution פון דעם עס צו פאררעכטן איז געווען נאך ערגער ווי די גאנצע חורבן, און אן אויסהערן אזא געזעץ, זעלבע זאך שכדאי, די געזעץ גייט אזוי, מען האט געמאכט א יום פקידה ערגעץ אינמיטן פעברואר, איז געווען א יום פקידה, אלע חובות וואס מען דארף צאלן ביז February למספרם יענע יאר, צאלט מען מיט די אלטע מטבע, דאס איז עס און פארטיג. פון דארט און ווייטער. אלע מטבעות ווערט א פיפטל די ווערט. גוט געהערט. איר האט אין טאש צען דאלער, ווערט עס ווערט, און איר רעכנטס אויס, נו העלפטס מיר ארויס צוויי דאלער. אין אנדערע ווערטער, אנשטאט איך זאל נעמען אן eraser און איך זאל אויסרעיסן אלע מטבעות, יעדע מטבע ווערט האלב ווערט. וואס איז די אויפטו? לאמיר טראכטן זייער קלאר. ווייל די גאלד האט געקענט דעקן אויף א פיפטל, די גאלד האט נישט געקענט דעקן אויף הונדערט האט די גאלד נישט געקענט דעקן. מילא דאס אז מען גייט נעמען אלע מטבעות און מען גייט עס מאכן ווייניגער ווערט יעדע מטבע, קומט אויס יעצט האמער אונז דעקונג, ווייל אונז האמער הונדערט מיליאן bills, אבער יעדער bill איז נאר ווערט 20%, פארדעם האמער יעצט גענוג גאלד, ווייל אונז האמער 26 מיליאן שטיקער גאלד, און אונז האמער הונדערט מיליאן האמער נישט, אבער אז יעדע איינס פון די הונדערט מיליאן ווערט ווערט 20% ווייניגער, אויף דעם האמער גענוג גאלד. יעצט אויב אלע צוואנציגערס ווערן פלוצלינג פיר דאלער, דאס קען מען אונז דעקן. א מענטש קומט אריין מיט א צוואנציגער אין באנק האט ער באקומען פיר שטיקלעך גאלד. נאך א חידוש איז געווען אז די נייע יאר למספרם גייט מען ארויסגעבן א נייע מטבע, ס'גייט הייסן די שיין, די שיין, די שיין, און יענץ גייט טאקע זיין ווערט איינס שטיקל גאלד באמת, דא גייט שוין באמת אנהייבן צו זיין סדר, ס'גייט באמת, מ'קען זיי trust ן, זיי האבן א נאמנות, ווייל זיי האבן געהאט א נאמנות אפאר מאל פארדעם אויכעט, מ'קען זיי trust ן ס'גייט ווערן איינס גייט זיין איינס. יעצט לאמיר טראכטן וואס דא פאסירט, יעדע איד האט אין טאש א גביר האט אין טאש הונדרעט טויזנט דאלער ער גרייט חתונה צו מאכן, וויל חתונה מאכן, איז ער געגאנגען אזוי, ער קויפט א שטריימל, ער קויפט רעקלע, בעקיטשעס פאר די חתן, אויך האט ער געקויפט א זאל, האט ער געדינגען א זאל, אינמיטן נאכן קויפן די בעקיטשעס און די שטריימלעך, נאכנישט באצאלט, דארף די חתונה איז מארגן דארף קויפן די זאל, קומט ארויס די פקידה, א דינער אינמיטן העלן טאג, ארויס! יעצט קומט עס אזוי, די שטריימל גייט ער באצאלן אויף די אלטע פרייז, און די שטריימל סוחר באקומט נאר א פיפטל די געלט, ווייל יעצט גייט ער אים דארפן באצאלן נאר די אלטע געלט, די אלטע געלט גייט ער באקומען, ער גייט קענען פארמאכן די געשעפט. חתונה זאל, נאכנישט געווען די חתונה, דאס גייט דאך זיין מארגן, דארט דארף מען צאלן פינף מאל מער, די מחותן האט נישט קיין געלט. די מחותן האט נישט פינף מאל געלט כ'האב פינף פאר די זאל האט קוים איין מאל פאר די זאל שוין נאכן ארומלויפן אלע גמח'ן פלוצלינג ווערט עס יעצט מאל פינף דאס טייטש אז מען דארף צאלן יעצט הונדערט טויזנט דאלער פאר די ער דארף צאלן פאר די פאר צען טויזנט דאלער פאר חתונה זאל דארף ער יעצט צאלן פופציג טויזנט דאלער פאר די חתונה א געזעץ so ווער בלייבט אפגעריסן ביי די מענטשן פון אלע צדדים ווען ס'קומט צו צאלן א זעץ, באצאלן א זעץ, פיקחות. און אויב מען פאלגט נישט, גייט דער מלך איינשפארן. וואס טוט מען דא? דאך עק וועלט. און נאכדעם די גרעסטע חידוש גייט נאך ווייטער. נעקסטעס יאר הייבט זיך אן מיט א פרישקייט. און דעמאלטס, יענע פרישקייט הייבט זיך אן, אז איינס גייט זיין ווערט ווי אמאליגע איינס, א אמת'ע איינס. און אויב די זמן הפירעון פון איינער געמאכט אן הלוואה פאר נעקסטעס יאר, וועט ער דארפן באצאלן שיינס, וואס די שיינס איז באמת פינף מאל איז אסאך ווערט. אבער פאר די מענטש איז עס גוט ווייל זיין ארבעטער האט אים ווייטער געגעבן איינס. בקיצור ס'איז צופארן און צופ. האט נישט קיין האנט און קיין פיס ווען ס'קענט עס טראכט וואס די חברה האבן געטון דארטן לא ימכר סיפור אבער די מצב האט מען אריינגעלייגט דעם עולם. אלע ספרי שאלות ותשובות אין יענע תקופה זענען פארנומען וויאזוי קריכט מען ארויס פון דעם פלאנטער דא? וואס טוט מען דא? מצד אחד איז דא אן הלכה אין שולחן ערוך מפורשת אז די מרדכי פסק'נט אזוי א רמ"א אין שולחן ערוך צוויי מאל סיי אין הלכות ריבית און סיי אין חושן משפט אין סימן ע"ד הלכות הלוואה אז יעדע מאל ווען א מטבע טוישט זיך, אפגעזען וואס די הלכה איז, איז דינא דמלכותא דינא. אויב פארט מען מיט די וועג, איז די געשעפט געשלאסן. דינא דמלכותא דינא, פארפאלן די שטריימל סוחר מאכט צו, די חתונה זאל האט מען וויסן cancel ט וויסן מאכן חתונה א בית מדרש, און גאנגען ווייטער. פארפאלן, דינא דמלכותא דינא, ס'בלייבט אזוי און גאנגען ווייטער. נישטא קיין עצה. פון די אנדערע זייט, אסאך גדולים האבן געהאלטן אז דינא דמלכותא דינא גייט נישט אן ווען די מדינה מאכט צעדרייט די מענטשהייט אויף אזא וועג. מילא דער מלך וויל באקומען אפאר tax, די ציילע די מעשה פון די מרשדם, מהיכי תיתי דא, סתם צו פארדרייען די גאנצע עקאנאמישע סיסטעם, מען האט זיך אנגעהויבן ארומצוטענה'ן די פוסקים יענע תקופה וואס מען זאל טון, און דא ווערט אזא מעשה, אינמיטן די זעץ פון די קראך, דא א תלמיד פון חתם סופר וואס ער האט געלערנט ביי חתם סופר אין ישיבה בערך א צוואנציג פינף און צוואנציג יאר פריער פאר די מעשה, און ער פרעגט אן די חתם סופר אין די תשובות, כ'האב יעצט דורך הלכות ריבית און איך ווער געוואר אז ריבית אפילו מיט א היתר עסקה איז נישט אויסגעהאלטן, אונז האבן שוין אמאל געהאט א שיעור פון דעם באריכות בשם די גר"א און מעשה רב אז איין זאך אויף יענע וועלט העלפט נישט קיין שום תירוץ און קיין שום היתר, איינע פון די זאכן איז ריבית, מורא'דיגע הארבע זאך. און דער אינגערמאן האט געזען, ער האט געבארגט ריבית אין זיינע בחור'ישע יארן אויף איינעם, ער האט געדארפט האבן כ'ווייס נישט פונקטליך שפעזן, און ער זעט אז ס'איז נישט אויסגעהאלטן, so וויל ער יעצט fix ן, ער וויל יעצט גיין, ער וויל צוריק באצאלן די ריבית וואס ער האט גענומען פון איינעם, ווייל ער האט זיך אויסגעקומען מיט א היתר עסקה, נישט ער האט געבארגט, ער האט פארבארגט געלט, ער וויל צוריק געבן די ריבית, אבער דא ווערט א מורא'דיגע קשיא, ער האט געוואלט, ער האט חוזר בתשובה געווען, די טאג נאך ס'איז ארויסגעקומען די די מאדנע קראך, די געזעץ אז פינף ווערט איינס, איינס ווערט פינף, זעקס ווערט ניין, נעקסט יאר צוריק איינס, נאכדעם צוריק צוויי, ער געט זיך א טרעף מיטן די פלאנטער און ער האט צוויי שאלות. זאל ער באצאלן וויפיל ריבית ער האט גענומען, ער האט גענומען למשל צוואנציג פרחים, געט ער צוואנציג פרחים, איי היינט איז צוואנציג פרחים ווערט נאר א פיפטל, פארפאלן, ער האט גענומען צוואנציג פרחים, צוואנציג פרחים שקל, צוואנציג פרחים נתן, מסודר, אדער דארף ער פאלגן די געזעץ און יעצט גיין צאלן פינף מאל פינף פון די ריבית, אדער נאך א עצה, ער קען ווארטן ביז נעקסטעס יאר און צאלן די שיין, וואס טוט מען דא? גייט אריין חתם סופר אין תשובה אין סימן סמך בית און זאגט נאך וואס חתם סופר האט אוועקגעגעבן פאר דעם פאר די שאלה פון די קראך אין תקע"א, פונקט ווי די מהרשד"ם און מהרש"ח, זעקס זיבן תשובות אויף די נושא, ווייל דאס איז געווען זייער א אקטועלע שאלה, עס האט בארירט אלע נושאים אין חושן משפט, וויאזוי מען געבט זיך דא אן עצה, יעצט די חושן משפט, גייט דארטן די חתם סופר און ער פסק'נט אויס אזוי, ער האלט קלאר זאגט ער אז וויבאלד ס'איז ריבית, און ריבית איז נישט שייך דינא דמלכותא דינא זאגט ער, ווייל די מלך באמת לאזט דיך נעמען ריבית, סאו מילא ס'איז ממה נפשך. לויט דינא דמלכותא דינא מעג מען נעמען ריבית, נישט דינא דמלכותא דינא נעמט מען נישט קיין ריבית, נו אויב אזוי ס'האט נישט קיין שייכות מיט די גאווערמענט. ער האלט משום בעל תשובה הקילו, א מענטש איז א בעל תשובה און ער וויל תשובה טון וועט מען הייסן צאלן פינף מאל אזויפיל וועט ער טראכטן צוויי מאל, א בעל תשובה דארף מען טרעפן מער אזוי ווי א צאל אמאליגע מטבע, ווייל למעשה זאגט דער חתם סופר טאמעיטא לקח טאמעיקעך נתן, דאס איז האסט געגעסן די זעלבע זאך, איי עס האט זיך געריקט זאגט דער חתם סופר, ס'איז א נפקא מינה, נאר אין חזל זעט מען קלאר זאגט דער חתם סופר אז די פראבלעם איז נאר אז מען נעמט אראפ פון די מטבע, די מטבע די מטבע איז די זעלבע paper, ס'איז די זעלבע paper באצאלט די זעלבע paper, אזוי האט מען געמיינט אז די מעשה גייט זיך ענדיגן, ביז ס'איז געשען א פרשה מיט א יתומה אין ניקלשבורג וואס האט געטוישט אביסל די מציאות, געווען איז א יתומה וואס האט געוואוינט אין ניקלשבורג, די טאטע און מאמע געוואוינט אין ניקלשבורג, און די טאטע איז אוועק, איבערגעלאזט א אפוטרופוס מיט געלט, און מ'האט גענומען די געלט מ'האט געבארגט פאר אנדערע מענטשן, ביזדערווייל די יתומה אריבערגעפארן קיין פרשבורג, עפעס א פעטער איך ווייס וואס פונקטליך דארטן, און מ'האט געהאלטן איין בעטן די מענטשן האבן אינוועסטעט געלט פון די יתומה זאלן צוריק געבן די געלט, און מ'האט געשלעפט אהער און אהין, ביינע לביינע איז געקומען די קראך, ס'איז געקומען די קראך, און די חברה געזאגט יא יא אונז ווילן באצאלן, וויאזוי? אונז ווילן באצאלן די אלטע מטבע, גנבים, גענומען הונדערט דאלער, יעצט ארויסגעקומען די געזעץ, פלוצים זענען זיי פרום געווארן, זיי גייען באצאלן, וואס גייט מען באצאלן? צוואנציג דאלער value, ווייל למעשה האט מען געגעבן די זעלבע געלט, אבער עס איז געווען ווערט צוואנציג דאלער value. איז דא ווערט די זעלבע שאלה. אויב גייט מען זאגן אז טאמעיטע טאמעיטע, פאטעיטע פאטעיטע, קען מען עס טון, פארפאלן. ווי זאגט דער מהרש"ח, כך גזירת הבורא, רצון השם, דין תורה, געגאנגען ווייטער, בסבר פנים יפות. אדער קען מען זאגן ניין, די מטבע איז געווארן א אנדערע מין מטבע, און מ'דארף באצאלן די אלטע פרייז. דאס האט געמאכט אז די חתם סופר זאל זיין זאל געוואר ווערן וואס טוט זיך אין ניקלשבורג. אין ניקלשבורג דעמאלטס איז געווען דער רב הגאון ר' מרדכי באנעט, וואס ר' מרדכי באנעט איז קעגנער פון די אפוטרופוס וויבאלד יעדער בית דין דארף זיך care נעמען פון די פראבלעמען אין די שטאט, און ער האט געשיקט א envelope קיין פרשבורג וואס דארט איז געווען באצאלט די געלט פאר די יתומים, אבער דארט איז געליגן די אלטע ווערט פון די מטבע, טייטש לאמיר עס אנשמועסן, ער האט געגעבן די אלטע. וויפיל ער האט גענומען, ער האט נישט צוגעלייגט פיר מאל אזויפיל צו די געלט, און חתם סופר באקומט די envelope האט ער פארשטאנען פאר א דבר פשוט אז ר' מרדכי באנעט האלט ווי אים, אז ווען יעצט איז דא א קראך אין די market, אויב א מענטש האט גענומען א דאלער באצאלט ער א דאלער, גענומען צען, צען, פארוואס? ווייל דאס האסטו גענומען דאס האסטו געגעבן, והא ראיה ר' מרדכי באנעט שיקט אים די זעלבע מאס געלט ווי ווי אמאליגע חוב, איז דאך א סימן ר' מרדכי באנעט האלט ווי אים. למעשה האט ער געהערט פון א צווייטן בלחישה אז ר' מרדכי באנעט באמת האלט אז מען דארף באצאלן פינף מאל מער, נו אויב אזוי וואס שיקסטו דעמאלטס ווייניגער געלט צו א יתומה? איז געגאנגען די חתם סופר, און איך מיין ס'איז פון די געציילטע מאל אין תשובות חתם סופר וואס איז דא א שאלה, די וועלט רופט אייביג אן חתם סופר תשובות חתם סופר, פארוואס? ווייל אין חתם סופר איז נישטא קיין שאלות, ס'איז דא תשובות, אידן האבן געפרעגט אים שאלות און ער האט געענטפערט די תשובות, שאלות ותשובות מיינט אז דער גדול האט אויך שאלות, ס'געפינט כמעט נישט חתם סופר חוץ נאך מיין איך איין איין מאל לפי קט ידיעתי, עס ווייסט מער אדרבה קען צולייגן, ס'דא נאך איין מאל אזא מין זאך וואס חתם סופר שרייבט א שאלה פאר א צווייטע גדול און אין סימן סמך סימן סמך ד' שרייבט ער א תשובה א קליינע תשובה איז ר' מרדכי באנעט איך וויל זאלסט מיר שרייבן א פסק הלכה וואס טוט מען דא מיט די צוזאמבראך איר זאגט אז באמת האלט דא די חתם סופר אז אויב מ'האט געגעבן א דאלער באצאלט מען א דאלער. איי ס'האט זיך געטוישט דאס איז דין תורה. נאר וואס דען זאגט די חתם סופר מה יעשה זאל הלכה דינא דמלכותא דינא. און למעשה זאגט ער פאר די מלכות איז א מורא'דיגע זאך צו care ן פון די מטבע פון די וואלוטע. האב איך נישט קיין ברירה און איך מוז מודה זיין צו דינא דמלכותא דינא אז מ'זאל צאלן פינף. אבער באמת דין תורה האלט איך מ'דארף באצאלן די זעלבע זאך. און איך בעט דיר, און ער טוט וכן עשו למעשה, אזוי וועט מען אויך טון למעשה, שרייבט ער איך בעט דיך זאג מיר א ביאור. איז די נעקסטע סימן, סימן סמך ד', געפינען מיר אונז א לאנגע תשובה פון ר' מרדכי באנעט, וואס ער ענטפערט חתם סופר. ס'קוקט אויס פון די פון די תשובה אין סימן סמך ה, א תשובה פון ר' מרדכי באנעט מעתיק געווען, אז חתם סופר זאגט מיר גארנישט. case closed. וואס שטייט דארט? דארט שטייט, ר' מרדכי בן עט זאגט אים איך פארשטיי נישט וואס דו זאגסט, זאגט ר' מרדכי בן עט א פשוטע זאך, ס'איז קלאר זאגט ער, אויף דעם מטבע שטייט וועלכע number, ס'שטייט, לאמיר שטייט שטייט לאמיר גרינגער, ס'שטייט פינ א פינעווער, א פינעווער מטבע. וואס זאגט דער מלך? דער מלך זאגט מען דארף מאכן א איינזער, דאס הייסט ס'שטייט דאך פינעווער, נאר דער מלך וויל יעדער זאל נעמען אן eraser און אויסמעקן די מטבע, און כאילו אין זיין קאפ צושרייבן מיט א פענסיל א איינזער. קומט דאך אויס, זאגט זאגט אויף דעם ר' מרדכי בנעט, איז עס ממש ווי די מטבע האט זיך געטוישט, ס'איז נפסל א מטבע, אנדערע מין מטבע, איך זעה דיך פינף, זעהסט פינף, ווייל היינטיגע צייטן לויט די היינטיגע עקאנאמיע דארף מען אלעס קוקן מספר קטן, ס'איז דא א גמטריאות, ס'גייט אויף אנדערע וועגן אינגאנצן, אבער באמת שטייט דא א איינזער, דאס ערשטע טענה פון ר' מרדכי בנעט. צווייטע טענה פון ר' מרדכי בנעט איז א שטערקערע טענה, ר' מרדכי בנעט זאגט אז די הלכה איז קלאר ווען א איד בארגט פאר איינעם מטבעות און ער שמועסט אויס מיט אים איך געב דיך 100 מטבעות אבער זאלסט וויסן אויב גייט דער מלך קומען און באברענען וויל איך די value איך וויל נישט די מטבעות קען מען זיך אזוי אויסנעמען מענטש קען מאכן א תנאי און די גאנצע שמועס שמועסט מען יעצט מענטש האט נישט געמאכט קיין תנאי דאלער נתן דאלער לקח אבער איך מעג מאכן א תנאי פאר די הלוואה און מ'שוין אריינגיין צום די ריבית שאלה פון דעם מעג איך מאכן א תנאי איך וויל באקומען גוטע געלט זאגט אויף דעם דער מרדכי בנעט א תנאי דארף מען נישט מאכן אויב יעדער איינער איז מודה אז מען וואלט ווען געמאכט די תנאי. ס'איז נישט דא וואס צו רעדן, יעדער נארמאלער מענטש וואלט איך געזאגט א יאר צוריק אז די מלך גייט קומען און געבן א שנייד די מטבע, וואס האט ער ווען געטון? האט ער געמאכט א תנאי. ער האט נישט געמאכט, ער האט נישט געוואוסט. נו מאכן מיר אונזער תנאי. די הלכה ראש משפט איז יעדע מאל א מענטש פאלט אריין קען מען אים נישט זאגן האסט געמאכט קיין תנאי. אויב ס'איז א נארמאלע זאך זאגט מען אז לכאורה וואלט ער עס געמאכט אן אנסעהאט און די תנאי איז אין סיסטעם. זאגט ר' מרדכי בנעט פאר דעם באמת האלט איך מ'דארף באצאלן פינף. נאר וואס דען זאגט ער, איבער אלץ דא שאלות פון ריבית און אנדערע שאלות, משום ספיקא דינא קען איך נישט מוציא זיין ממון זאגט ער, פאר דעם בין איך נישט זיכער, שיק איך פאר די יתומים נאר א פיפטל די געלט, אבער באמת דארף מען באצאלן פינף מאל מער. די חתם סופר ענטפערט נישט. די חתם סופר ענטפערט נישט קוקט עפעס אויס, סופר האט געהערט די תשובה, ס'איז אים געפאלן און דאס איז עס געבליבן. דאס האט גורם געווען אסאך רבנים דא אין אמעריקע נאך די Great Depression ווען ס'איז געווען די זעלבע מין שאלה האבן געזאגט דער חתם סופר איז מודה צו ר' מרדכי בנעט אז יעדע מאל די מטבע טוישט זיך דארף גיין פינף מאל אזויפיל זעסט דאך אז האט תשובה סימן סמך ה און ער ענטפערט גארנישט און אן סהדות איז געבליבן ביי דעם. דא זעט מען א דבר נפלא פון חתם סופר מיט מידות, כ'מיין נישט תורה די פשוטע מידות, איך בין נישט דער וואס זאל רעדן דערפון, א פשוטע אויסשמועס אז מ'זעט עס דארף מען דאך רעדן דערפון. חתם סופר האט געהאט אזא זאך, ער האט קיינמאל נישט געוואלט האבן די לעצטע ווארט. איך מיין אונז נוצן מיר עס מ'זאגט בין אדם לאדם לחבירו, אפילו בין אדם למקום. האט יעדע מאל למשל א איד רב האט אים געשיקט א שאלה, אויב האט ער שוין אויף דעם געשיקט געשריבן א תשובה, האט ער נישט געשריבן קיינמאל עוד נלהל יענעם צוריק אפגעוואנדן. ס'איז געווען איין מאל אהין און צוריק. שטייט עס קלאר אין די תשובות אין יורה דעה סימן פ"ב און אין ליקוטים זאגט ער איין מאל איז דא אנדערש אבער ער האט קיינמאל נישט געוואלט האבן די לעצטע ווארט. און צו מיר א מורא'דיגע אינטערעסאנטע חידוש אין תשובות חתם סופר, חתם סופר האט אויסגעשטעלט די תשובות אויך. סימן סמך ג האט שוין צום אויסשמועס סימן סמך ד' פרעגט ער סמך ד' פרעגט ער דעם דעם ר' מרדכי בנעט, סמך ה ענטפערט ר' מרדכי בנעט, לאמיר קוקן סימן סמך ג, סימן סמך ג האט ער אויך די זעלבע שאלה ער רעדט ארום פון די נושא, און דארט פסק'נט ער קלאר אנדערש ווי ר' מרדכי בנעט, און דארט געבט מען א קוק זעט מען אז די date וואס ער האט געשריבן די יום די תאריך וואס ער האט געשריבן די תשובה איז זעקס טעג נאך ער האט באקומען די בריוו פון ר' מרדכי בנעט, און נישט נאר דאס, אינעווענדיג אין די תשובה שרייבט ער, כ'האב באקומען א מכתב פון ר' מרדכי בנעט, ער שרייבט עס קלאר, און ער זאגט מיר אנדערש, און ער זאגט מיר אז מ'קען נישט מוציא זיין, פארט אבער ער ציט נישט צוריק. וואס האט נישט חתם סופר גענומען די תשובה און געלייגט נאך סימן סמך ה? ער מאכט א ספר סימן סמך ב' איז די מעשה פון די בחור, נאכדעם קומט די פרשה פון די יתומה, האמער א שאלה יעצט סימן סמך, איך גיי מיט מאכן די תשובות אליין, סימן סמך ג' צו ר' מרדכי בנעט, סימן סמך ד' פרעגט צוריק ר' מרדכי בנעט, סימן סמך ה' ענטפערט אפ די חתם סופר ר' מרדכי בנעט, ביז דערווייל די ביאור קעגן ר' מרדכי בנעט פארט פאר די שאלה צו ר' מרדכי בנעט, איר פארשטייט דאס? ס'איז די גדלות די פשט אז אין ספר זאל נישט בלייבן כאילו דאס איז עס, אין ספר איז געבליבן אפגערוקט איינס פון די צווייטע, אזוי ווייט אז מ'טוט זיך שרייבט אין די תשובות אז ס'איז געווען רבנים סוחט אין דעם טועה געווען ווייל זיי האבן נישט געקוקט די dates און די סדר פון די תשובות און געמיינט אזוי איז עס געבליבן. פשוט פשוט מ'דארף דארף אנלערנען א מוסר אויך ווי מ'דארף מ'זאגט וויאזוי מ'דארף טוען כפנים אז מ'רעדט פון די חלק אז אגב נאר אז איך האב אזוי געטון למעשה כדאי צו זאגן א אינטערעסאנטע זאך און ס'ווייסט מען אייביג על פי הלכה די זאך אז א מעשה רב האט זייער א שטארקע כח, ווייל א מעשה רב האט אזוי געטון, אין גאנץ שס זעט מען א מעשה רב איז אזא שטארקע זאך, כ'האב געזען אין א קובץ יעצט פאר פסח ברענגט א בריוו פון די מוזשייער, שרייבט ער דארט אז ער האט גערעדט צום רעבן וועגן דעם, און דער רבי האט געזאגט אז היינטיגע צייטן איז א מעשה רב סאך שוואכער ווי א ספר, ווייל יעדע מאל ס'דא א מעשה רב מענטשן לייגן צו שטיקלעך, מען נעמט אראפ שטיקלעך, און מען קען נישט וויסן וואס דער פוסק האט באמת געהאט פאר די אויגן פאר ער האט גע'פסק'נט די שאלה. ווי ווייסט דעם עולם די מעשה אוודאי באקאנט אז א איד איז געקומען פרעגן דעם רעבן צו מען קען חתונה מאכן לג בעומר, און דער רבי געענטפערט אז מ'קען חתונה מאכן לג בעומר, די וועלט זאגט אויף דעם אז געבן א קוק אן דעם חתן, געזען פון וועם מ'רעדט, ער געהאלטן אז מ'קען חתונה מאכן אפילו אין ספירה אויכעט, אבער כפרה מ'דארף וויסן ווער די שאלה איז, אסאך מאל איז דא א מעשה רב, דארף מען אמאל וויסן אלע פרטים אין די מעשה. דא איז די זעלבע זאך, אזוי זאגט ער זאגט פאר א פשטות אז אזוי האב איך געטון למעשה, און זיי באלד אויסשמועסן אז ער האט נישט אינגאנצן אזוי געטון למעשה, דאס מיינט אביסל אנדערש ווי די משמעות פון די תשובה. למעשה ר' מרדכי באנעט האט געהאט א דיין ביי זיך אין שטאט, זיי האט צוזאמגענומען תשובות פון אים, האט געמאכט א תשובה ספר הר המור, דארט איז דא צוויי תשובות סימן ל"ז סימן ל"ח, לאנגע תשובות איבער די נושא פון די מטבע וואס פאלט צוזאם, ר' מרדכי באנעט פסק'נט קלאר אויס אז א מטבע וואס ווערט ווייניגער ווערט מחמת מלכות דארף מען צאלן מער, און מען קען נישט זאגן אז מען געבט און נעמט די זעלבע מטבע, ווער ס'וויל אריינקוקן וועט זען סימן ל"ח, זייער, סימן ל"ז, זייער זייער א לאנגע תשובה אין שעת תשובת הר המור. שוין. יעצט דא גיימיר גיין א שטעפל ווייטער. די בית אפרים פון בראד האט געהאט א באנק, און ער האט זייער גוט פארשטאנען צו ביזנעס, און זייער גוט פארשטאנען צו געלט און באנקירעריי, און דא האט מען א מצב דא אז אלע באנק סיסטעם שאקלען זיך אויף, שטעלט זיך פאר טשעיס בענק, פון איין מינוט אויפן צווייטן ווערט אזוי די מצב, אלע accounts ווערן א פיפטל, און אלע חובות וואס מ'דארף זיי צאלן ווערט פינף מאל מער, און אלע געלט וואס זענען שולדיג פאר די גאווערמענט, פעדערל גאווערמענט, ווערט פינף מאל מער, די גאנצע באנק קען זיך צומאכן, מ'דארף א super computer קען נישט אויסרעכענען וואס טוט זיך די balance sheet, דאס איז נישט נארמאל, אזוי איז געווען. יעצט איך שיהיה וויאזוי ס'איז פאסירט דער מצב דארט, דא דא תשובות בית אפרים, וואס טוט מען דא? בית אפרים גייט אריין די תשובות אין סימן ד', ער נעמט זיך זייער שטארק אן פון די חתם סופר, אבער סוף בלייבט ער אזוי, מ'דארף נוצן ביי די שאלה שכל, מ'דארף נוצן שכל. מ'קען נישט גיין, מ'קען נישט, די הלכה זאגט ער נישט א פארט אריין יא ניין, די הלכה איז מ'דארף וויסן די מצב, אויב איז די אזא שטארקע inflation אז מענטשן ממש פארלירן פארלירן אלעס, דארף זיך די בית דין רעכענען מיט דעם, אויב ס'איז א קליינע inflation קען מען אריינגיין די שאלה, גענומען א טאמעיטע באצאלט א טאמעיטע, ווען מ'רעדט פון א מצב זאגט ער וואס דא גייט פאר אז ס'ווערט פארלוירן א פיפטל פון די געלט, דער שטריימל סוחר זאל זיי מוחל זיין און נאר בעטן דאפלט, און די זאל זאל מוחל זיין און אויך נאר בעטן האלב. מ'דארף, מ'דארף, מ'דארף ערגעץ אינדערמיטן זיך טרעפן דא, מ'דארף נוצן ווי מ'זאגט שכל, און ער ברענגט ארויס פי סופרים און פי ספרים, ס'קומט דאך אויס משפט אזא מין זאך, דארף בית דין און בית דין האט א רעכט אנצוקוקן דאס מיט א מער א פשרה'דיגע בליק, און נישט גיין אין בחינה פון פון ניקור ודין את ההר, ווייל נאכדעם די גאנצע עקאנעמי וועט צוזאמקראכן. פון די אנדערע זייט, די חוות דעת שרייבט קלאר אין יורה דעה סימן קס"ה, אויב וועט די מלכות גיין און טוישן די bank notes צו טוישן די געלט, איז א פעני וועסטו באקומען, א פעני באצאלסטו, ווי די חתם סופר. איי, ס'איז ביידע נישט גוט, דאס איז די הלכה, הלכה חושן משפט, איי פיחות, פיחות איז נישט דאס, נאר ביידע זעלבע. אזוי פארט די צייט און אזוי קוקט אויס יענע תקופה. ביז אהער האבן געהאט די דריי מציאות און ס'געלט קען אראפגיין, לאמיר מאכן א שטיקל חזרה, די ערשטע מהלך די געלט קען אראפגיין איז אז מ'לייגט אריין ווייניגער גאלד, דאס רעדן חזל. צווייטע מין וועג ווי ס'גייט אראפגיין איז דער מלך זאגט דער גאלד איז ווייניגער ווערט, צווייטע מין מהלך. דריטע מין מהלך איז די מלכות גייט און ער מעקט אויס אלע מטבעות און מאכט פשוט די numbers אנדערש, ס'איז א מאדנע, ס'איז א מאדנע וועג. יעצט האבן מיר א פערדע וועג ווי די געלט קען אראפ קען קראכן, און דאס איז די איינציגסטע וועג וואס איז היינט געבליבן אין די היינטיגע מאדערנע וועלט געלט זאל קראכן, און עס האט שוין פאסירט מער ווי איין מאל און מער ווי צוויי מאל און מ'וועט אויסשמועסן ווי אזוי ס'ארבעט. דאס איז געהעריגע inflation וואס טוט זיך מיט די היינטיגע מטבעות און די היינטיגע געלט, אבער קודם אויסשמועסן די היסטאריע ווי די זאך האט פאסירט. נאכן ערשטן וועלטס קריג איז די דייטשע גאווערמענט געווען, די ימח שמו חברה זענען געווען דערשטיקט, מ'האט געהאלטן נאך ריזיגע מלחמה, מ'האט נישט געהאט קיין פרוטה אחת, קיין פיאסטער, מ'האט געדארפט צאלן פאר אלע סאלדאטן, מ'האט נישט געהאט קיין געלט. יעצט האט מען געשמועסט יעדע מאל ס'איז נישט געווען קיין געלט, איינער אויפגעקומט די אנדערע בייפאל. אין די צייטן די ריווישן זענען אויפגעקומען, מ'האט גענומען אלע מטבעות, מ'האט געלייגט האלב גאלד, מ'באצאלט יעדעם איינעם, יעצט גיי קראך. צייט איז חתם סופר, פשוט אנגעהויבן צו פרינטן papers, יעדע מאל געהאט, מ'האט אייביג אויפגעבויט נאך נאך א וועג וויאזוי מ'קען אויספאפן דעם ציבור. יעצט פרינטן papers האט מען שוין נישט געקענט, ווייל דער עולם האט געוואוסט אז פרינטן papers, מ'האט שוין געהאט א שטיקל חשד אויף דעם, מ'איז שוין געקומען פון דארט. און וויאזוי קענען די עקאנאמיסטן אויפקומען מיט עפעס א צווייטע מין וועג? יעצט אויב די געלט ביז דעמאלטס איז געווען אלע געלט געבויט אויף גאלד, די געלט, א מדינה האט נישט געקענט מאכן געלט נאר וויפיל געלט ער האט געהאט, אויף יעדן דאלער איז געשטאנען די דאלער איז ווערט איין אונס גאלד, אויב א מדינה האט געהאט פופציג אונסעס און געדרוקט זעכציג דאלערס, האבן זיי אויסגעקוקט ווי די אוסטרישע גאווערמענט אויסגעקוקט למספרם די אכצן צען תקע"א, מען קען דאך נישט, מוז זאגן וויפיל מען האט האט מען, יעצט א ארעמע רעגירונג האט נישט געהאט קיין גאלד, נישט קיין געלט. נישט קיין געלט, איז געווען עניות, ס'הייסט deflation, נישט קיין געלט, וואס געבט מען זיך אן עצה? איז אויפגעקומען דעמאלטס אפאר חכמים מיט א מין געלט, איז אפילו שווער מסביר צו זיין, אבער אונז זעמער נאך אלץ אין זעלבן שיף, סאו ממילא פאר דעם מוז מען רעדן דערפון. די געלט ארבעט אזוי, ס'האט נישט קיין שום שייכות מיט גאלד. וואו דען? מ'פרינט papers. ווערט א שאלה וואס איז די paper ווערט? תשובה איז זייער פשוט, ווייל דו האסט די גאווערמענט דארף בעטן געלט, בעט געלט פון דיר, ער בעט tax פון דיר. איך נעם אן די paper כאילו ס'איז געלט. יעצט, דא געדענקט איך פאר די צייטן ווען food stamps פלעגט זיין papers און מ'פלעגט קענען, צאלן שכר לימוד וכו', מען פלעגט זיך קענען ארומשפילן מיט די papers, האט יעדער פארשטאנען אז א food stamp דאלער האט געהאט א value, איינער האט געקויפט פאר 80 סענט, איינער געווען 70 סענט, פארוואס? ווייל אויב איך האב א paper, אפילו עס איז א paper, אבער איך קען מיט די paper עפעס טון, ווער האט זיך חשיבות? ווייל איך קען דאך עפעס טון דערמיט. יעצט אויב האמער א government וואס איז וויליג אנצונעמען אלע זאכן וואס איך בין שולדיג פאר די government, א paper, א ספעציפישע מין paper, קומט אויס אז דער עולם פארשטייט אז אויב איך גיי צערייסן די paper האב איך איינעם שאדן געמאכט געלט, ווייל ער קען נוצן די paper און ער קען עס נוצן פאר די government. אויב די עולם פארשטייט אז די government נעמט עס אן, דארפסטו יעצט בהכרח פארשטיין אז די government קען דיך מיט דעם באצאלן. ווייל אויב נעם איך עס, דארף איך עס געבן אויכעט. ס'גייט דאך נישט, ס'גייט דאך נישט ביידע וועגן, איך קען דיך נישט נאר נעמען, געבן אויך. ווער קען דען נישט די שיינע משל וואס די דברי מגיד ברענגט אראפ, פארוואס בל תגרי בל תוסיף, פארוואס טאר מען נישט מוסיף זיין אויף מצוות? מילא בל תגרי טאר מען נישט, אבער בל תוסיף לעבן בל תוסיף. לייג צו נאך א מצוה, וואס איז א פראבלעם? נאך א מצוה, זאגט דארטן, זאגט ער מיט א משל, זאגט ער ס'איז געווען א איד וואס האט געבארגט א גרויסע גאלדענע טאפ, און עס איז געקומען, און קומט ער קלאפט אריין ער קומט צופרי צו יענעם, מזל טוב, וואס איז? א קליינע טאפ ברענגט ער אים א גאלדענע טאפ, דיין טאפ האט געבוירן א קינד, קוקט אים אראפ פון דאך, שטיל, ער טראכט זיך, ווייסט וואס, יענער איז גענוג משוגע צו האלטן אזוי, פיין מזל טוב, ער נעמט דעם טאפ, אריין, next week קלאפט ער נאכאמאל אריין, מיט א קליינע גאלדענע טאפ, מזל טוב, די טאפ האט היינט געבוירן נאך א קינד, און ער זעט יענער גאנץ משוגע, ער דאנקט דעם אייבערשטן האט אריינגעשיקט אזא אורח דא, ברענגט מיר נאך א טאפ, אזוי גייט צוביסלעך, נאך דריי פיר טעפ, קלאפט יענער אריין, יענער פרייט זיך, עפנט די טיר מיט א שמחה, זאגט אים, ני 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 וואס איז די מזל טוב? זאגט ער, ניין, ליידער דיין טאפ איז געשטארבן. האט ער געשטארבן? א טאפ קען שטארבן? געבוירן קען עס יא? ווען ס'איז געקומען צו געבוירן האסטו גענומען, ס'קומט צו שטארבן נעמסטו נישט. זאגט דער דובנער מגיד די זעלבע זאך איז אויך מיט די תורה הקדושה, זאגט ער, ס'קומט א מענטש בל תוסיף, לייגט צו נאך א מצוה, נאך א מצוה, הייבט זיך אן די מענטשן כאפן א רגע אז איך קען טון וואס איך וויל, אה, בל תגרי, דער האט נישט די תורה בל תוסיף, נאכדעם קומט בל תגרי. מ'קען נישט געבן פאר מענטשן, נעמען עפעס און נאכדעם נישט געבן, אז ס'גייט נעמט מען דארף מען געבן. נאך א זאך איז, אז די government זאגט אז דאס איז די לעגאלע זאכן וואס מ'קען האנדלען, ס'איז נישט דא נאך עפעס. ס'איז נישט דא נאך עפעס, האב איך נישט קיין זאך צד שכנגד, כ'האב נישט קיין כנגד'יגע זאך, ווער דאס ווערט, און די גאנצע עולם פארשטייט אז די paper איז ווערט פשוט ווייל מ'האט זיך צוזאמגעזעצט און מ'האט געזאגט אז דאס איז ווערט, ווען ס'איז ארויסגעקומען בשעתו די תשובה פון די ראגאטשאווער צפנת פענח, די חידושים רעדן פון אבן עזרא קידושין, אז די געלט האט נישט קיין געלט, ס'איז גארנישט ווערט, ס'איז הבל הבלים, ס'איז לופט, ס'איז נישט דא א זאך, אבער דאס איז די פאקט, אזוי ארבעט עס היינט. יעצט, לאמיר גיין אביסל צו די מציאות. מ'האט אנגעהויבן ארויסצוגעבן דעמאלטס אין דייטשלאנד האט מען אנגעהויבן ארויסצוגעבן מטבע, פאפירענע געלט וואס איז געווען ווערד ווייל די רעגירונג האט געזאגט אז מ'קען מיט דעם באצאלן זאכן. סתם צו לסבר את האוזן פון וואס מ'רעדט, מ'זאל פארשטיין די מציאות. ווען ס'איז ארויסגעקומען דער מארק איז עס געווען ווערד פיר א האלב מארק פאר א דאלער אין יענע תקופה. נאכדעם איז געווארן נאך אפאר יאר האט מען אנגעהויבן אזויפיל צו פרינטן, ס'איז געווען אזא שפע אז ס'האט אנגעהויבן צו פארלירן די value. וואס טייטש ס'פארלירט די value? איך מיין פון וואס הייסט ס'פארלירט די value אז מ'פרינט אסאך מ'זאל עס פארשטיין. זאגט דאך פון רבי חיים עוזר א גוטע משל אויף inflation, מ'קען עס היינט זען במציאות. מ'דארף צוקומען צו רבי חיים עוזר אביסל מסביר זיין inflation אויף א בעל-בתישע וועג. נישט ווייל חס ושלום רבי חיים עוזר איז בעל-בתיש, כ'מיין צו זאגן א מענטש וואס יעדער דאס קען פארשטיין אויף א גראדע וועג. זאגט ער א זייער אינטערעסאנטע זאך זאגט ער, אמאליגע צייטן א מענטש האט געשריבן אויף איינעם רב, נישט געמיינט א ערליכע איד. דער רשב"א סך הכל הייסט נאר רבינו, הייסט נישט הגאון הקדוש רבינו. היינט זאגט דער רב חיים עוזר, יעדער איינער איז רבן של כל בני הגולה, כל התורה כולה, יעדער א צדיק יסוד עולם. וואס מאכט עס? ס'מאכט יעדער א צדיק יסוד עולם? ניין, ס'מאכט איין זאך, אז טיטלעך זאלן גארנישט מיינען. ביליג. ווען ס'איז נישטא קיין טיטלעך אויף די גאס, און מ'געט פאר יעדעם איינעם איין טיטל, און מ'קארגט טיטלעך, מיינט די טיטל עפעס. ווייל אז שרייבט א טיטל מיינט עפעס דא. אויב ס'ווערט א איבערפלוס פון טיטלעך, וואס מיינט א טיטל? גארנישט. אז די גרעפיקער זאל קענען לייגן די נאמען גענוג אינמיטן זאל נישט אויסקוקן funny, סך הכל גארנישט מער. א מענטש ווילסטו היינט זאגן א תלמיד חכם דארפסטו שרייבן פינף שורות. פלעגט רבי חיים משה זאגן דאס איז inflation. דאס איז inflation פון טיטלעך. מ'קען עס מאכן פארן עולם א אנדערע וועג. ס'איז דא גליונות, יארן צוריק איז געווען איין צוויי גליונות אין א בית מדרש, מ'איז אריינגעקומען, א גליון, מ'האט אריינגעקוקט, מ'האט הנאה געהאט, ברוך השם היינט איז עס נתרבה געווארן, ס'איז דא צענדליגער צו הונדערטער גליונות, וואס מאכט עס? ס'מאכט נישט מ'זאל מער קוקן גליונות, פארקערט, נאך א גליון, ס'איז פארלוירן חשיבות. א זאך וואס איז דא זייער אסאך דערפון, אפגעזען צו ס'איז יא ווערט צו ס'איז נישט ווערט, ס'האט יא דעקונג נישט דעקונג, א זאך וואס גיסט זיך, זאגט דער עולם, ס'איז דא גענוג. אז ס'דא גענוג לויפט מען נישט אזוי דערנאך, ווייל ס'איז דא אסאך. איז איין וועג מסביר צו זיין אביסל האט זיך אפגעטון דארט מיט די מארק, נאך אפאר יאר איז געווען ווערט איין דאלער קעגן, איר זאגט צו א number, 40 מיליאן מארק. איר הערט א inflation rate? האלט ער אזוי ווי איינער ווי איינער שרייבט דארטן און איך באלד נאכזאגן די תשובה, מען איז אריין אין באנק האט מען געגעבן 10 דאלער האט מען געמוזט מיטטראגן א hand truck. ארויסצוקומען פון דארט. איז געגאנגען די government א מורא'דיגע בייפאל, מ'האט אנגעהויבן צו דרוקן bills מיט 50 zeros. מ'האט סך הכל צוגעלייגט נאך zeros, פון א הונדערטער האט אנגעהויבן צו דרוקן טויזנטערס, אנגעהויבן צו דרוקן מיליאנעס, אנגעהויבן צו דרוקן ביליאנעס. zeros פעלט נישט ביים דרוקן, צו דרוקן וויפיל zeros מ'וויל, מ'קען לייגן נאך zeros. וויפיל דארף מען שלעפן אזא box? מ'קען האבן איין paper, שטייט הונדערט ביליאן, הונדערט הונדערט, זיין טריליאן, ווייסט וואס זיין טריליאן. אזוי האט אנגעהויבן צו פארן די מצב, די עולם איז געווארן היסטעריש, און ס'איז געווען די ערשטע מאל מ'האט זיך געגעבן א טרעף אין א מצב פון א דילעמע, מ'האט נישט געקענט ארויסקריכן. ס'איז געווארן ממש איום ונורא די מצב, די עולם האט אנגעהויבן צו deal ן מיט דאלערס. די מארק איז געווען אין די זייט, אנגעהויבן צו וואס מאכן ביזנעס, דו האסט דאלערס? און נישט געווען וואס צו רעדן. די עולם איז געווען מורא'דיג אנגעגעסן, מורא'דיג אויפגערעגט, און די גאנצע government האט אנגעהויבן צו וואקלען, האט מען נישט גע trust די government, דאס האט גורם געווען אז די נארמאלע government, נארמאל גוים, איז אונטערגעפאלן, און דעמאלטס איז אויפגעקומען די נאצישע פארטיי, און די עיקר וואס די נאצישע פארטיי האט געשריגן איז געווען דאס, מען טיילט געלט פאר אנדערע מענטשן, די inflation איז דא א גרויסע inflation, נישטא קיין ביזנעס, ליידער די וועג וויאזוי דער ימח שמו'ניק האט געוואנען די די דעמאלטס די דעמאלטס אריינצוקומען דעמאלטס אין זייער פלאץ דארטן, איז געווען מיטן טענה'ן אז ער גייט fix ן די inflation פראבלעם וואס ער האט זיך אפגעטון פאר יארן לאנג און ער גייט פאררעכטן די געלט, ויהי היום זיך צוזאמגעזעצט חכמי חלם און מ'האט געמאכט א מיטינג אז מ'גייט ארויסגעבן א נייע מארק, א נייע מין מטבע, און ס'גייט זיין ווערד פונקטליך פיר פאר א דאלער. און ס'האט זיך מער קיינמאל נישט געטוישט. וויאזוי? אויסשמועסן וויאזוי ס'האט געארבעט. קודם ביים אויסשמועסן אביסל די שאלה, וואס די פוסקים האבן דעמאלטס דן געווען. מ'רעדט פון חתונה מאכן, מענטשן מאכן תקנות. איך האב געטראפן א תשובה ספר, ס'קוקט אויס דארט אז א איד האט געקויפט פארן קריג א 9000 דאלערדיגע שטריימל. לאמיך זאגן די מעשה מה שהיה כך היה. מ'קען מיך אפווענדן, אדרבה איך וויל הערן. די מעשה גייט אזוי, ס'איז געווען דער קאזשיגלאווער, דער קאזשיגלאווער איז געווען א תלמיד באמת פון אבני נזר, און ווען דער אבני נזר איז אוועק איז שם משמואל איבערגענומען, און דער קאזשיגלאווער איז געווען, אפילו ער איז געווען כמעט די זעלבע עידזש, ער האט געהאט א מורא'דיגע הערצה, ער האט זיך ער האט זיך אונטערגעבויגן פאר די שם משמואל, ער האט געהאלטן אז עס איז סאכאטשאווער גזע. איז דא עפעס א מאדנע תשובה אין ארץ צבי וואס די גאנצע שאלה מיט די תשובה עפעס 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 איז מאדנע, די שאלה איז אזוי, קודם כל ווער פרעגט די שאלה? די שם משמואל, די רבי זיינע, די שם משמואל פרעגט אים אן א שאלה, די רבי פרעגט אן דעם חסיד א שאלה. וואס איז די שאלה? די שאלה איז אזוי, געווען איז א חתן וואס די מחותן קויפט א שטריימל, און מ'האט געזאגט אז די חתן גייט באצאלן די שטריימל, די צד החתן גייט באצאלן די שטריימל. די שטריימל האט געקאסט 500 מארק. וויפיל איז קאסט די שטריימל? ס'איז געקומען חתונה צו האבן די חתן נישט באצאלט די שטריימל. חתן באצאלט די שטריימל, און ס'איז יענער נישט געוואלט גארנישט זאגן, ער האט נישט צוברעכן א שטוב. דורכגעגאנגען אפאר יאר און מ'האט זיך גע'גט דארט אין ספרדע חבילה, די couple האט זיך גע separate, מ'האט זיך גע'גט. נאכן גט'ן איז געקומען דער אלטער מחותן, דער אבי הכלה, און ער האט געזאגט איך וויל צוריק מיין שטריימל. דער חתן, דייטש דער גרוש לאמיר עס אנרופן, האט געזאגט איך דארף א שטריימל. יעצט פארוואס א גרוש דארף גיין מיט א שטריימל נאכן זיך, אפילו האט נישט וואס וואס מ'דארף בלייבן מיט א שטריימל, וואס א גרוש דארף בלייבן מיט א טלית, מיט דעם פאדערט זיך א עקסטערע שיעור. אבער אזוי איז ער געבליבן מיט, ער געבליבן מיט א, ער געוואלט בלייבן מיטן שטריימל. איז די שאלה געווען צו ער קען זאגן איך וויל באצאלן געלט פאר די שטריימל איך בלייב מיט די שטריימל. און דער חתן איז געווען א גרויסער עילוי און ער האט געזאגט איך וויל באצאלן געלט אבער וויפיל געלט וועל איך באצאלן? 500 מארק. ער האט זיך געגט פונקט אין די חודש וואס די מארק האט געקראכט צו די 14 מיליאן ביליאן איך ווייס די numbers אנגעקומען דארט. איז פאסירט איז אויב וויל זיין מחותן פארן שטריימל 500 מארק קומט עס אויס בערך אזא 50 סענט אזוי וואס א 10 סענט. אזוי האט ער אפטון יענעם אויכעט. ער האט נאך באצאלט אויכעט און ער בלייבט מיטן שטריימל מען קען האבן די לעצטע ווארט איז דאך א גוטע זאך. ער האט אים צופיקסט מיטן שטריימל און דער מחותן האט געזאגט ניין איך דארף די שטריימל. און די שאלה קומט אן צום קאזשיגלאווער. איך ווייס נישט ווען ער האט חתונה געהאט קען איך נישט אויסרעכענען ווען וויפיל די מארק איז געווען ווערד דעמאלטס יענע תקופה. but אויב האט איז דער שטריימל געקויפט געווארן אין אנהייב ווען די מארק איז נאך געווען נארמאל, און מען רעדט אז ס'איז געווען בערך פיר מארק פער דאלער, און לויט די inflation איז געווען א שטריימל וואס איז געווען ווערט 9200 דאלער ווען ער האט חתונה געהאט, און בערך 10 צענט ווען מ'האט זיך גע'גט. וואס טוט מען דא? שוין. קיצור, כפנים, קומט מען אן צום קאזשיגלאווער. די ערשטע פסק וואס די קאזשיגלאווער פסק'נט אויס איז, מ'דארף באצאלן, קען מען באצאלן געלט. יעצט דער קאזשיגלאווער פסק'נט אויס פאר זיין שם משמואל וועגן דעם שטריימל, פיר מארק, און דעמאלטס א דאלער לויט די, יא, 500 דאלער לויט יענע inflation rate איז 9000 דאלער. ווייל 3% פאלט עס יעדעס יאר, בערך, יעמאלטס וועט זיך געפאלן נאך מער. איך זאג אז ס'איז א צאמטע געדאנק, מ'קען אויסרעכענען אנדערש, אזוי יעדער קען אויסרעכענען, איך זאג נישט, איך זאג נישט קבלה דעתי, שטייט נישט אין תשובה 9000 דאלער, סתם אז מ'רעדט פון געלט, געלט איז א זאך וואס אפילו, אפילו רעדט מען דערפון, שפעטער זאגט זיך פון צדיקים, קומט נישט אריין. על כל פנים צום ענין, קומט מען אן, קומט אן די שאלה צו די קאזשיגלאווער. די קאזשיגלאווער זאגט אזוי, פאר די צוריק פארן רעבן אזוי, באמת דארף מען צאלן, קען מען צוריק צאלן געלט, דארף מען נישט צוריק צאלן קיין שטריימל. איי זאגט ער וויפיל געלט זאל מען צוריק צאלן? זאגט ער איך קען די חתם סופר, איך קען ר' מרדכי באנעט, איך קען די אלע תשובות, פון די אלע תשובות קוקט קלאר אויס זאגט ער, רוב פוסקים געהאלטן, פעני לקח פעני נתן, טאמעיטע לקח טאמעיקע נתן, האסט גענומען 500 מארק געב אים צוריק 500 מארק גאנג ווייטער. נאר וואס דען זאגט ער, איך האלט אז קיין איינער רעדט נישט פון fiat currency, קיינער רעדט נישט פון די היינטיגע מין געלט, און לאמיר עס אביסל פארשטיין. ער זאגט אזוי, אמאליגע געלט איז געווען ווערט יעדע דאלער האט געהאט גאלד. איז די טענה געווען אז די גאלד האט זיך נישט געטוישט. היינטיגע געלט זאגט ער האט נישט קיין שום ווערט. וואס איז די ווערט? אז אין פעדערל taxes אז איך לייג עס אריין אין government קען איך צאלן tax מיט דעם. יעצט אויב איז דא inflation rate און לכבוד דעם גייט ארויף די tax ווייל tax גייט פארט חלק מיט דעם מ'פארט פרובירט זיך מאכן מסדר זיין מיט די inflation קומט אויס וויפיל געלט איז ווערט א דאלער? תירוץ די קשיא איז יעדע מינוט אנדערש. ס'איז לכתחילה אויסגעשטעלט אזוי יעדע מינוט אנדערש. פארדעם ווען איינער בארגט א דאלער בארגט ער קיינמאל נישט א דאלער. אמאליגע צייטן זעט מען די מהרשד"ם דרוקט זיך אויס און ביז שיעור מ ב געדענקט ער נישט און ווייסט ער נישט פון א מעשה מיט בייז זיך האבן געטוישט. ס'איז געווארן נאכדעם שוואכע די עקאנאמיסטן האבן זיך אריינגעמישט אין די economy געווארן צרות אכצן צען און שפעטער. היינטיגע מטבע זאגט ער האט נישט קיין שום שייכות מיט א value וואס מ'דארף דן זיין צו ס'איז נפסל צו ס'איז פוחת ס'איז גארנישט דא. לופט. וויפיל איז ווערט די לופט וואס דו קענסט באקומען פאר די לופט? so איך בארג נישט פון דיר א paper, איך בארג פון דיר כך וכך לופט. נאכדעם האט די לופט, איך דארף צוריק די זעלבע מאס לופט, איך דארף נישט צוריק paper, איך דארף האבן לופט, נישט paper דאלערס. און פאר דעם דארף מען צוריק צאלן די היינטיגע ווערט, מען דארף געבן זעקס א האלב טריליאן מארק, איך ווייס וויפיל דעמאלטס איז געווען ווערט די געלט פון אמאל. אז נישט נישט וואס צו רעדן, אזוי זאגט ער אין די תשובה. איי ריבית? אפשר זיין ריבית האט געגעבן מער באצאלט מער ווי טעקס אויף א נייץ איך גיי נישט אריינגיין. למעשה אונז האבן געהאט א שיעור אויף דעם אויף bitcoin באריכות אפאר יאר צוריק און דעמאלטס האבן מיר געהאלטן די שיעור און מ'האט גערעדט פון bitcoin ווי עס ארבעט און מ'האט עס מסביר געווען ווער ס'האט דעמאלטס ביים שיעור אריינגעלייגט געלט אין bitcoin האט היינט שוין מרוויח געווען 280% פון יענע שיעור ביז יעצט. יעצט על כל פנים דעמאלטס האט מען אויסגעשמועסט וויאזוי bitcoin ארבעט אז ס'ארבעט נישט צופיל אנדערש ווי אונזער געלט על כל פנים ס'נישט קיין חילוק האבן מיר דעמאלטס אויסגעשמועסט מפי סופרים ומפי ספרים אז ס'איז א חידוש פון ישמח משה און א אבני צדק וואס איך גיי נישט איבערזאגן יעצט דא, אז אפילו געלט וואס איז געבויט אויף לופט אזוי ווי די מין פאפירן דאלארס אונז האמער היינט, אפילו עס האט נישט קיין דעקונג אין באנק, האט עס יא א דין כסף, נישט וויאזוי די קאזשיגלאווער האט עס אפגעלערנט, נאר האט יא א דין כסף, מחלוקת הפוסקים וואס פונקטליך ס'האט. מ'איז אנגעקומען קיין אונגארן די שאלה. און דארט אין אונגארן איז געווען די באקאנט דעמאלטס איז געווען די גרעסטער פוסק דעמאלטס איז געווען ר' אלישע מרדכי מאדער רב, האט אויך אוועק געגעבן אויף דעם, איינס צוויי דריי פיר פינף זעקס, דאס איז געווען דאס איז געווען דאס האט מען גערעדט דאס איז געווען דאס איז געווען שמועסן טאג, וואס טוט מען דא אלע דין תורות די געלט פאלט קראכט וויאזוי צאלט מען די אלטע numbers די הויכע numbers, זאגט ר' אלישע מרדכי הער אויס מען קען דן זיין אז א fiat currency הייסט נישט קיין געלט, מען קען אסאך זאכן דן זיין אבער איין זאך דארף מען זיין זייער קלאר, פסק'ען די שאלה איז זייער שווער, די רב דארף נעמען יעדע מעשה עקסטער, מאכן א meeting, מאכן א פשרה, פונקט ווי ר' נח האט געטון, פונקט ווי מ'האט געטון אין סלוניקי, זאגט ער איך טו די זעלבע זאך אויך, זאגט ער איך לייג מיך נישט אריין אין די הלכה, איך טו אייביג, עס קומט אויס אין תורה פסק'ן איך למעשה, אבער למעשה באמת וואס איך פסק'ן שרייבט ער, באמת קוקט זייער שטארק אויס ווי חתם סופר. עיקר הלכה, למאי נפקא מינה? יעדע מאל א מענטש האט דין תורה און מען מאכט א פשרה, מאכט מען קיינמאל נישט א פשרה האלב און האלב. ווייל אויב יא, וואלט איך געקענט צוגיין צו יעדן איד און גנב'ענען די הוט. קודם גנב'ע איך, נישט גנב'ע, קיצור, און אוועקנעמען די הוט. הייבט מען צו טענה'נען, כ'האב גארנישט צו פארלירן, ווייל בעסטן פאל וועל איך באקומען האלב הוט, איך האב מחיה. מאכט חייב קיין פשרה, מצוה לעשות פשרה, איך בוי ארויס א porch. קודם בוי איך. וואס וועט בעסטן הייסן פשרה? וואס איז פשרה? נעם אראפ האלב. שוין, האב איך האלב porch. כ'האב נישט קיין מחיה. פארדעם די פשרה קען נישט ארבעטן אויף האלב. די פשרה דא האט תשובת שבות יעקב, מ'דארף אייביג קוקן וואס די עיקר הלכה איז, און מ'קען נישט מאכן אז דער וואס האט נישט קיין מקום אין הלכה זאל געווינען. so ווען ס'איז דא א עיקר הלכה דעמאלטס גייט מען צוויי דריטל קעגן א דריטל, מ'טרייט נישט. זאגט דארטן דער לבושי מרדכי עיקר הלכה האלט איך ווי די חתם סופר אפילו אויף fiat currency אויך אפילו אויף די געמאכטע געלט ווייל למעשה זאגט ער האט עס א דאלער און מענטשן רעדן פון דאלער און מענטשן שמועסן פון דעם. דאך אויף תהלת השער נאך דעם רש ענגליך נישט אריינגיין אין דעם ווייל ס'איז א אריכות אריכות הדברים, אבער כ'וויל צוגיין צום ענין איך וויל נישט צו לאנג מער צו לאנג מער מאריך זיין, אבער צום ענין איז די די וועלט מלחמה ברעכט אויס די צווייטע וועלט מלחמה און מ'קומט קיין און נאכדעם פאסירט אז מ'קומט קיין אמעריקע. איז אנגעקומען קיין אמעריקע, איך האב נישט גערעדט פון די חלק פון די Great Depression, דעמאלטס איז געווען deflation, אנדערע פראבלעמען, stock market crash אין יענע יארן, ווייל ס'איז א אנדערע שמועס פאר זיך. איז אנגעקומען קיין אמעריקע, די עולם, די איז געווען דער ערשטע מאל אסאך פון די מענטשן האבן אנגעהויבן צו כאפן געלט, דאלערס, מ'האט אנגעקוקט אביסל אביסל אינטערעסאנט. די גרעסטע צרה איז געווען אז נאך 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 ס'איז געווען אין ארץ ישראל, מ'האט אנגעהויבן צו מאכן געלט דארט, איז געווען, ס'קען אביסל היסטאריע פון ארץ ישראל'דיגע געלט, אלע פירעמס וואס מ'האט געמאכט, וואס מ'האט געזאגט ביז יעצט, וואס מ'האט געטון, האט מען דארט געטון פי כמה מיטן עולם. ס'איז געווען דארטן איין א שקל חדש מיט א לירה, מ'האט זיך געטוישט אהין און צוריק, ס'איז געווען אזוי ווייט ס'איז געגאנצע טאטע יארן אין ארץ ישראל, מיר פרעגן די עלטערע דור, וואס מ'האט נאר געדילט אויף דאלערס, מ'האט נישט געוואלט קענען דעם שקל, ס'איז געווען טרייפה. נישט איך מיין, מ'האט נישט געהאט קיין הענט און קיין פיס, נישט אויבן נישט אראפ גארנישט, און גרויסע צרות דארטן, דארט איז געווען זייער זייער שטארק נוגע די שאלה, זאכן האבן זיך געהאלטן איין רוקן, די געלט איז געפאלן, געלט איז געפארן ארויף און אראפ. און וואס מען דארף טון, ועל כולם איז געווען דא אין אמעריקע שפעטער געווארן דין תורות, נאך ס'איז געווען די באקאנט זיבעציג אין די ניינצן זיבעציגער ס'איז געווען א inflation פראבלעם, ס'איז געווען די ניינצן אכציגער ס'איז געווען א פארקערטע פראבלעם. יעצט די סיבה וואס ס'איז דא היינט inflation וואס מאדנע פארן עולם וואס inflation איז מ'זאל פארשטיין וואס די שאלה איז, איז וויל איך קודם מקדים זיין מיט א הקדמה אז איך האב גערעדט צו אפאר מענטשן זענען אין די mortgage brokers מיט מענטשן וואס דארפן טון דערין מיט כ'האב געהערט פופציג הסברים און ס'קוקט עפעס אויס כאילו ס'איז טעאריעס פונקטליך קיינער ווייסט נישט קלאר וואס די וואס פאסירט פארדעם אנשטאט איבערזאגן גוי'אישע זאכן דא וועל מיר איבערזאגן א שטיקל רבינו חננאל ער איז מסביר וויאזוי ס'ארבעט inflation און מ'וועט עס זייער גוט פארשטיין. ס'דא א גמרא אין תענית דף י"ט וואס די גמרא זאגט זאגט א שטיקל רבינו חננאל אז דא א מין מציאות אז די געלט גייט בזול און די פירות גייט ביוקר, וואס מיינט דאס? איז רבינו חננאל מסביר אזוי מ'וועט עס זייער גוט פארשטיין, א גראסערי קען נישט בעטן פון א bottle מילך למשל, איך קען געבן זאגן פאלשע numbers אבער סבר את האוזן, ער קען נישט למשל בעטן פון א bottle מילך תש"י מער ווי פופציג סענט, ווייל אויב וועט ער בעטן א דאלער גייט מען נישט קויפן מילך, ווייל מענטשן האבן נישט קיין געלט. אז מענטשן האבן נישט קיין געלט גייט קיינער נישט spend ן, קיינער נישט קויפן. יעדער מענטש לייגט זיין פרייז אויפן פלאץ וואס ער האלט ס'איז די העכסטע ארויסצוקוועטשן געלט פון ציבור, אבער נאך גענוג נידריג מ'זאל עס קענען קויפן. סאו ס'איז א גרויסע חכמה צו מאכן א פרייז נישט נישט צו ביליג נישט צו טייער. וואס טוט זיך אז ס'קומט א government און געבט א רוק אריין פאר יעדעם איינעם 2000 דאלער פאר יעדע קינד 2000 דאלער, יעדער יונגערמאן וואס איז אמאל געווען א בעל חוב איז פלוצלינג נתעשר געווארן, א שטוב מיט קינדער, נישט נישט נתעשר געווארן, ס'איז נישט קיין עשירות, אבער ער האט באקומען פופצן טויזנט דאלער. טראכט צו זיך די suit store, ווארט א רגע, ווארט א רגע, ווארט א רגע, איך מאך יעדעס יאר א sale, און איך מאך פופציג פראצענט אויף, ווייל איך וויל דא אויבן זאל קויפן suits. די יאר נאך אזא stimulus, קען איך אראפלאזן 25 פראצענט, און לכאורה גייט נישט פאלן די sales, ווייל די עולם האט יעצט די איבעריגע 30 דאלער. ווי מער שפע ס'איז דא, ווי מער שפע ס'איז דא, אלץ מער טרויען זיך די סוחרים אויפצוהייבן די געלט. ווייל ס'איז דא מער געלט, spend ט מען גרינגער די געלט, מ'spend ט גרינגער די געלט, איז ווערט מער געלט. נו וואס מיינט inflation? זאג פאר וואס מיינט inflation? דא תשובת מעשה חייא, וואס א חידוש איז אז די תשובת מעשה חייא איז א גדול פון כמעט 300 יאר צוריק, און ער האט אויפגעטראפן וואס די היינטיגע עקאנאמיסטן האבן אויפגעטראפן, זייענדיג אין א דערפל ערגעץ ווייס איך ווי, אין עפעס א ספרדישע מדינה. אבער לאמיר שמועסן וואס עס שטייט אין מעשה חייא, לאמיר רעדן פון א ספר. די מעשה חייא זאגט וואס איז דאס inflation, וויאזוי רעכנט מען עס? מען דארף מאכן א ליסט פון 50 זאכן וואס יעדער מענטש דארף. ברויט, מילך, אייער, וואס א ליסט, נישט נאר ענינים פון אכילה, ענינים פון לבוש, ענינים פון מעדיצין, ענינים פון rent, מען דארף מאכן א גאנצע picture. און מען דארף זען וויפיל יעדע זאך קאסט. יעצט פארשטייט זיך אליין אז דא זאכן וואס ווערן טייער ווערן ביליג, למשל יעצט איז די האלץ זייער טייער, מיינט נישט אז די inflation האט זיך אויפגעהויבן, האלץ איז טייער. אבער מען דארף האלטן אין איין באמערקן, איך דארף האבן פאר שבת פיש, חלה, grape juice, טשולענט, למשל. וויפיל קאסט דאס? און צוביסלעך הייבט מען אן צו באמערקן אז די grocery stores גייען ארויף און אין average איז יעדע זאך טייערער געווארן מיט דריי פיר פראצענט. דאס מיינט inflation. Inflation מיינט מען נעמט אלע זאכן וואס מען דארף האבן פארן חיים חיים, נעמט א גרויסע carriage מען פאקט אלעס אריין, און מען קוקט וויפיל איז געווען די bill נעכטן, וויפיל איז די bill היינט. די bill איז היינט סאך מער, so קודם שניידט מען אראפ אלע זאכן וואס זענען דראמאטיש געשטיגן, ווייל די זאכן זענען נישט געשטיגן ווייל ס'איז דא מער דאלארס, די זאכן זענען געשטיגן פאר אנדערע סיבות, למשל, האלץ איז טייער ווייל קענעדע לאזט נישט אריין יעצט וועגן קאוויד, כ'ווייס אז אן אנדערע סיבה, אבער אין אלע אנדערע זאכן זעט מען ס'פארט אביסל אביסל ארויף, זאגט די מעשה חייא דאס איז די rate פון inflation rate, די חילוק צווישן די מעשה חייא און די היינטיגע inflation rate אין אמעריקע איז א גרויסע חילוק, דער גוי לעבט אויף שוואוילטאג, און ער לייגט אריין זייער אסאך עניני גשמיות וואס פעלט נישט אויס חיי נפש אין זיין וועג פון רעכענען inflation, משא כ די תורה'דיגע וועג פון רעכענען inflation איז נאר אויף חיים נפש ממש, מילא די inflation rate פארט לויט דעם אביסל שטאטער ווי די גוי'אישע וועג פון inflation rate, אבער אזוי זאל נאר זיין, inflation טייטש מען נעמט אלעס און מען רעכנט אויס און לויט דעם מאכט מען די number. יעצט איז געווען דא די שאלה וואס טוט מען דא? יעצט דא אין אמעריקע עד היום הזה איז געבליבן אזוי, די ליטווישע רבנים מיט די מאדערנע רבנים זיי פסק'ען אז אלעס אין אמעריקע האט א שייכות מיט inflation. ווען א מענטש בארגט, באצאלט, נעמט, מאכט ביזנעס, די inflation rate איז א זאך וואס מ'דארף זיך אייביג רעכענען, אפילו לא התנו, inflation rate איז א זאך וואס די גוי די גוי האט פארשטאנען היינט אין אמעריקע איז יעדעס יאר דא א inflation און ס'מוז זיין אן inflation יעדעס יאר, כ'מיין פארן עולם זייער פשוט פארוואס, ווייל אויב וויל מען אז די עקאנאמי זאל ארבעטן דארף זיין אסאך געלט ביים ציבור, אז ס'נישטא קיין געלט ביים ציבור ווערט די עקאנאמי stuck, אז ס'איז דא געלט ביים ציבור ווערן די פרייזן העכער, אזוי דער רבינו חננאל, ווען די פרייזן ווערן העכער דא א inflation, so אויב מ'קען נישט געבן פארן עולם צופיל געלט ווייל נאכדעם וועט inflation ארויפטאנצן זייער הויך, דארף מען געבן פארן עולם ווייניג געלט, אזוי ווייסט מען וויאזוי ס'פארט די געלט זאל פארן. די מינוט וואס ס'איז נישטא קיין inflation מיינט אז די עולם spend ט נישט קיין געלט, אלע געלט בלייבט אין טאש. בלייבט אין טאש, די שיך store קען נישט פארקויפן זיין שיך, מוז אראפלאזן די פרייז. ווען איך זע פרייזן גייען אראפ מיינט עס ס'איז נישט דא גענוג דאלערס אויף די גאס וואס דרייען זיך ארום, מענטשן האלטן דאלערס אין טאש. ווי מער דאלער ס'איז דא, אלס מער פארט עס. עס איז איין ביער אויף inflation. נאך א ביער אויף inflation איז א אנדערע. ווער? יא, קיינער נישט געפארן. אזוי גייט עס. עס איז איין ביער אויף קאראנע. נאך, דאס איז איין ביער אויף inflation. נאך א ביער אויף inflation איז, וואס דאס שרייבט הרב יאלא שרייבט עס אין א קובץ און מ'האט זיך גערעדט פון אים אין די תשובות. ער טענה'ט אביסל אנדערש ארבעט עס. פשוט די עולם פארלירט trust אין אמעריקאנער government. וואס איז די ווערט פון א געלט? אמעריקע דעקט עס. כ'ווייס נישט. אמעריקע איז שולדיג טריליאנען דאלארס, עס קוקט נישט אויס מ'וועט באצאלן די חובות אין די נעקסטע שטיק צייט. מ'פרינט און פרינט און פרינט. דארום האט נישט קיין trust. פונקט ווי די פריער געזאגט די טיטלעך. מ'האט נישט קיין trust אין דעם. וויאזוי עס זאל זיין וואס די סיבה איז, אביסל inflation איז א גוטע סימן, אבער אסאך inflation איז א פראבלעם. איז די שאלה דארף מען זיך רעכענען אין דעם צו נישט. איז דא למעשה א תשובה פון מנחת יצחק, די זעלבע זאך זאגט די ברית יהודה אויכעט, הרב יעקב בלוי האט אזוי אויסגעפאסט א ספר אויף ריבית, אזוי נעמען אן מער מסורי פון די היימישע רבנים, אז באמת על אמיתו של דבר עד היום הזה איז געבליבן עיקר הלכה ווי חתם סופר, א מענטש בארגט א דאלער באצאלט ער א דאלער, ווי די חתם סופר, א inflation rate, האט מען עס אנגעקוקט למעשה האט זיך די מטבע אליין נישט געטוישט, נאר וואס דען, די בית אפרים איז יא אנגענומען ביי דין תורות אז מען רעכנט זיך מיט דעם, ס'קומט א איד תשי א איד וויל באצאלן א חוב, דארף מען מיט דעם רעכענען, די פראבלעם פון דעם איז אביסל אז דער מענטש דא איז עקרב וזה בורא, וואס איז ער עקרב וזה בורא? ווייל אויב די הלכה איז אז מען דארף נישט באצאלן איז דאך גוט, אויב די הלכה איז מ'דארף יא באצאלן, באצאלט ער. אבער ס'דא איינער וואס האלט אז מ'טאר נישט באצאלן, אז מ'טאר נישט באצאלן איז דאך עס ריבית. יעדע מאל א מענטש בארגט געלט און ער געט איין פעני וואס ער דארף נישט, איז דאך עס ריבית. ממילא איז זייער שווער מחמיר צו זיין אויף די שאלה, ווייל ממה נפשך, אדער האסטו געטון איסור ריבית, אדער ביסטו א גנב, נו וואס געבט מען זיך אן עצה? איז דא א תשובת אבן עזרא וועגן דעם, נאר מ'חסיד זיך וועגן דעם אויך אין די תשובות אין חלק ו', וואס ער וויל אויספסק'ן אז ס'איז יכול להיות אז ס'איז דא איין שיטה וואס האלט אז אז מ'דארף באצאלן איז שוין נישט קיין ריבית, ווייל דו מיינסט נישט לשם ריבית, דו מיינסט יוצא זיין שם שמים, אזוי דא ענליכע נקודות, ענליכע דא פון בוטשאטשער רב אויך. מ'קען דעם אסאך מאריך זיין נישט אויפהאלטן דעם עולם ווייל ס'ווערט שוין זייער שפעט. אבער די נקודה איז, איך וויל זאגן איין קליינקייט און ענדליך מסיים זיין איין וויכטיגע איין זייער וויכטיגע נקודה, אז די גאנצע שמועס וואס האבן יעצט געהאט, אז צו מ'רעכנט יא inflation נישט inflation מ'זאל זיך אויסנעמען וויאזוי די געלט ארבעט, איז אלעס געזאגט געווארן נאר ווען א מענטש בארגט פאר איינעם געלט און ער וויל אים באצאלן. כמעט כולי עלמא מודה, ווען א מענטש בארגט פאר איינעם געלט פאר א שטיק צייט, און ס'קומט די זמן פירעון, און דער לווה וואס וויל באצאלן כאפט זיך, ווארט א רגע, וואס זאל איך באצאלן יעצט? אז איך באצאל אים אין א יאר ארום, באצאל איך אים 3% ווייניגער. שטופט ער. איז רוב פוסקים האלטן אז כהיום, אפילו ס'איז א מחלוקה אין שולחן ערוך צווישן די מהרש"ל און ש"ך, האלטן כהיום יום ווען א מענטש מאכט, ווען א מענטש האלט צוריק פון איינעם געלט, יעדן טאג וואס ער האלט צוריק פון איינעם געלט איז ער א גנב. פארוואס? ווייל האבן געלט אין טאש מיינט אז ווען ער וועט נעמען די געלט ער וועט קויפן מיט דעם א בילדינג צו זאל נאר זיין, האט ער נישט קיין inflation פראבלעם ווייל ער האט גענומען די געלט אריינגעלייגט אין עפעס. מה שאין כן איך צאל אים 100,000 דאלער א יאר שפעטער, האסטו געהאלטן 100,000 דאלער א יאר וואס דאס איז ווערט 3,000 דאלער האסטו יענעם גע'גנב'עט. לויט רוב פוסקים אפילו עס האבן געהאלטן אז א דאלער בלייבט א דאלער, אזוי האט די חתם סופר אויך געהאלטן, די חתם סופר אויך מודה, און דאס איז די מעשה וואס די חתם סופר זאגט וכן עשינו מעשה, מ'וועט צוריק גיין צו דעם, אז ווען א מענטש מאכט השתדלות אוועקצולויפן פון די מלווה נישט צו באצאלן, איז די חתם סופר אויך מודה צו ר' מרדכי בנעט, אז פון די זמן פירעון וואס מ'דארף באצאלן ביז ווי לאנג ער האט באצאלט, דעמאלטס קען מען טשארדזשן דעמאלטס קען מען בעטן די חלק פון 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 די פון די inflation, וויבאלד ס'מבטל כיס של חברו, דער מענטש האט געהאט די געלט, אפילו די פוסקים זענען מסופק אין דעם, דאס איז אלעס געווען אמאליגע צייטן, וואס אמאליגע צייטן איז מען נישט געווען זיכער צו די געלט ארויפגיין צו אראפגיין, היינט איז שוין די לעצטע, מ'קען זאגן כמעט 80 יאר, וואס ס'גייט נאר אראפ, און ס'איז געווען אפאר מאל אין די זיבעציגער ס'האט זיך געגעבן א שטעל אפ האט די וועלט צוזאמגעפאלן, בדרך כלל גייט עס אייביג אויף אראפ, און אויב גייט עס נישט אראפ וועט גיין די פעדעראלע government און אריינשטופן נאך טריליאנען דאלערס אבי ס'זאל פארן די זאך, אזוי קוקן זיי היינט אן די וועג פון מאכן עקאנאמישע זאכן, וואס ווערט פריער געשמועסט פונקט ווי אלע חכמים האבן געהאט עפעס א דורכפאל ערגעץ, כ'ווייס נישט ווי ווי דאס טראגן, אבער די פאקט איז אז מ'דארף זיך רעכענען מיט דעם, מ'דארף וויסן די חלק אז חוץ איז דא ענין פון באצאלן פריעות בחוב מצוה, הלכה אין שולחן ערוך, איז כהיום לויט אסאך פוסקים איז מען א גנב ווען מ'צאלט נישט באצייטנס, ווען ס'קומט צו ביום תתן שכרו, א לאו אין די תורה, עשה לסלם פעולת שכיר, א מצוה, און שטייט אין זוהר הקדוש מורא'דיג שארף אפילו יענער געט אויך, יענער געט אויך, יענער לאזט, מ'געט רשות, דא א חידוש אין טשארלס שיעס תורה לשמה אין סימן קי"ז שרייבט ער ס'איז געווען א איד, ס'האט געדארפט גענומען א ארבעטער א plumber אינדערהיים, זאל פיקסן א plumbing זאך, און ער געווען א וואוילער איד, יענער איז געשטאנען און געקלאפט pipes, ער האט געמאכט א early מנין, ער איז געגאנגען כאפן א early מנין, דארף א עקסטערע שמועס וועגן וועגן די מנין, ער האט געכאפט א פריע מנין, און נאכן כאפן מנין דאווענט קבלת שבת, שבת זאגט שמונה עשרה, געט ער זיך א כאפ אז ער האט א plumber אינדערהיים, האט דאך נישט באצאלט די plumber, די פראבלעם איז יעצט איז דאך שוין שבת, אז ס'איז שבת וואס זאל ער יעצט טון, צו נעמען א צווייטע איד פאר א שבת גוי, כידוע מחלוקת שם גברם תרזוב צו מעג עס טון. זאגט די תורה לשמה אין די תשובות אז דער מענטש זאל נעמען דריי מענטשן און ער זאל מתיר נדר זיין די קבלת שבת, אפילו עס וועט אויסקומען יעצט לכבוד דעם אז ער האט געמאכט א ברכה לבטלה, ווייל ער האט דאך געזאגט בענטש, ער האט געזאגט דאווענען פון שבת און דארף איבערדאווענען, ווייל דאס אז באצאלסט נישט קיין ארבעטער איז דאך א עשה, דו קענסט נישט מקבל שבת זיין ווען דו גייסט דרוקן א עשה, זאלסטו יעצט גיין מבטל זיין, מאכן מתיר נדר זיין די שבת און גיין באצאלן. אבער חוץ דעם איז היינט צוקומען נאך א פראבלעם, אז inflation נאך א זמן פירעון, קוקט אויס אין די פוסקים איז דא ערנסטע התחייבות אז מ'קען מחייב זיין. נאך איין שאלה וואס לאזן פארן עולם ווען מסיים זיין, איז מ'מישט זיך ארום אלע מיני וועגן היתר עסקה, צו מאכן היתר עסקה אויף ריבית, לאזן פארן עולם א שאלה וואס די פוסקים זענען זייער פארנומען, צו א מענטש קען, מאכט נישט קיין היתר עסקה, ער זאגט פאר יענעם אזוי, איך בארג דיך געלט, דארפסט אייביג באצאלן די inflation rate. וואס פאסירט פון דעם איז אז ס'ווערט אטאמאטיש א 3%, דריי אהאלב פראצענט cap יעדעס יאר, צו ס'איז א אויסגעהאלטן זאך צו נישט, מ'האט פריער אויסגעשמועסט מפי סופרים מפי ספרים אז מ'מאכט א תנאי, לכאורה קוקט עס אין שולחן ערוך אז מ'קען יא מאכן אזא זאך, אפשר איז געווען א גוטע וועג צו מאכן אזא מין היתר, יעצט קען מען עס זייער גרינג מאכן, א מענטש האט א הויז אויף א צווייטנס נאמען, דעמאלטס איז א גרויס פראבלעם מיט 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 א mortgage מיט ריבית, געווענטליך לויפט די mortgage rate העכער ווי די inflation rate, קען מען נישט מאכן די היתר, אבער יעצט אז ס'לויפט די mortgage rate lower ווי די inflation rate, וויאזוי ס'קען זיין איז א עקסטערע שאלה, על כל פנים, מילא קען זיין אפשר קען מען מאכן אזא פאטענט און מאכן אזא מין היתר עסקה אפשר איז א אויסגעהאלטענערע זאך, און מסיים מיט א שטיקל חינוך, די חינוך פרעגט אין הקדמה פון זיין ספר פרעגט די חינוך, אויב איז טאקע אזוי אז אידן זענען די חשוב'סטע עם הנבחר, פארוואס באשעפט באשאפן גוים? דארף דאך נישט קיין גוים דעמאלטס. זאגט די חינוך ממש א ענין פון inflation, זאגט די חינוך אזוי, אז פארוואס איז פארוואס איז א זאך חשוב? א זאך איז חשוב ווייל ס'איז דא ווייניג. וואס הייסט ס'איז דא ווייניג? אז ס'איז דא אסאך אנדערע זענען נישט אזוי. האט ער פארדעם דער אייבערשטער באשאפן א פעלד, פעלדער איז דא גוטע און שלעכטע. פארוואס איז די גוטע גוט? ווייל ס'איז דא וואס זענען ערגער. פארדעם איז די גוטע גוט. קיין סיבה איז אייבערשטער מאכן כלל ישראל עם הנבחר, ער לייגט אלע מיני מענטשן מיט חיות און בהמות אלעס, אז דער מענטש זאל קענען זיין א מובחר הבריאה, און ווען מען קומט און ווען ס'איז א זאך וואס איז דא ווייניג פון אסאך, האט אסאך א גרעסערע חשיבות, בפרט בימינו אלה שטייט שוין אלע ספרי ספרי חסידות, שער הגלגולים פון ארי הקדוש, ליקוטי מוהר"ן און אסאך מערכות, היינט איז צייט א איד טוט א מצוה, וויבאלד ס'איז דא אזא inflation אין מצוות, איז דא א deflation, ס'איז דא ווייניג, און יעדע דאלער, יעדע מצוה, יעדע שטיקל צדקה איז ווערט פי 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 כמה ווי אמאל.